młody, naturalny, przystojny chłopak, wyjaśni ci jak peta w oktagonie. Kajo Srajo wpierdolę cię tak jak kostkę masła. On myślał, że wszystko można kupić tak jak wszędzie. Śmieć bez zasad. Czerwone spodnienki. Nie mam do niego na grosz szacunku. Chiński, ale musi uważać, wystrzega cię tych błędów. On jest tylko mocny w gębie. Tyle mu zostało, a walce dostanie w pi... Wbijam w ciebie i tyle. Już 3 minuty prawie. Dwie ostatnie walki, 3 zaletki, 4 udać, a o co chodzi? Chcesz się bić, jesteś taki kozak? No to dawaj, no to wychodzimy, się bijemy. Trafia, teraz też Kasiusz. Od do pierwszej rundy i na go, śmiecia. Matrix kontra Sianos. Walka Dawida z Goliatem. Potężne uderzenie Thanosa kontra zabójcza szybkość Matrixa. Będzie dane nam się zmierzyć. Do odważnych świat należy pojebana akcja, ale robimy to. Tak, mówimy poleć. Ty jesteś Thanos, ja tymi młotkami Tora wbiję ci nos do czoła. Gwarantuję ci, że jeszcze z taką siłą się nie spotkałeś. Teraz czekam na ciebie. Zobaczymy, jakie ty masz argumenty. Mimo, że Matrix jest dużo szybszy od Thanosa, to pamiętajcie, że różnica jest na tyle duża, że może wystarczyć tylko jedno uderzenie, by zmienić całą grę. Ludzie są bardzo ciekawi, gdzie jest twój sufit. Tym sufitem będę ja i odbijesz się jak od ściany. Wielki chłop, jak go trafię, to głośniej będzie upadał. Jeżeli Matrix pokona Thanosa, to czy jest w Polsce ktoś cięższy od niego? Leku kontra niezniszczalny. Ciężko mi było znaleźć jakiegoś leszcza na przecierkę, ale widzę, że Fame się postarał. Leku waży około 140 kg, a niezniszczalny 60. Ja już wiem, jak to jest mieć brzuch ciążowy. Też się dowiesz, ale to dopiero po walce, misiaku. To jak mu zapie... to mu się tam orężada z komunii odbije. 200 kg w klatce, gdzie 75% przypada tylko na jedną osobę. Też się będę cieszył po wygranej z niskorosłą. Ale ty coś o tym wiesz, nie? Że ja nie mam nic do stracenia, a jak on dostanie tak twierdzi od niskorosłego, to będzie wstyd. Leku osiąga ogromne liczby na swoich transmisjach, a jego szoty z Omegle robią miliony wyświetleń. Widzowie, 29 pobiję waszego Bilbo Bagginsa. Liczę, że po prostu będziecie mi w tym kibicować. Pozdrowienia dla was serdecznie. Kajo kontra Bestia. Trochę mnie nie było, ale ja cały czas trenuję, cały czas zapierdam. Wracam silniejszy, bardziej zmotywowany po to, żeby cię rozbić. Bestia cieszy się ostatnio ogromną popularnością przez jedzenie w całości takich produktów jak masło czy olej lniany. Nasterydowałeś się, wyłysiałeś i jesteś przez to bardziej pewny siebie, a tak naprawdę jesteś malutkim pecikiem i ja ci to pokażę w oktagonie. Chłopaki mieli dość mocną spinę w reality show i rzucili się na siebie. Będą cię zbierać. Nie wyjdziesz o własnych siłach. To duża moc i duże kilogramy, więc walka może skończyć się bardzo szybko. Nie mrugajcie. Sterydy ci pomogą. Młody, naturalny, przystojny chłopak, wyjaśni ci jak peta w oktagonie. Kajo Srajo wpierdolę cię tak jak kostkę masła. On myślał, że wszystko można kupić tak jak wszędzie. Śmieć bez zasad. Czerwone spodnienki. Nie mam do niego na grosz szacunku. Chiński, ale musi uważać, wystrzega cię tych błędów. On jest tylko mocny w gębie. Tyle mu zostało, a walce dostanie w pi... Wbijam w ciebie i tyle. Już 3 minuty prawie. Dwie ostatnie walki, 3 zaletki, 4 udać, a o co chodzi? Chcesz się bić, jesteś taki kozak? No to dawaj, no to wychodzimy, się bijemy. Trafia, teraz też Kasiusz. Od do pierwszej rundy i na go, śmiecia. Matrix kontra Sianos. Walka Dawida z Goliatem. Potężne uderzenie Thanosa kontra zabójcza szybkość Matrixa. Będzie dane nam się zmierzyć. Do odważnych świat należy pojebana akcja, ale robimy to. Tak, mówimy poleć. Ty jesteś Thanos, ja tymi młotkami Tora wbiję ci nos do czoła. Gwarantuję ci, że jeszcze z taką siłą się nie spotkałeś. Teraz czekam na ciebie. Zobaczymy, jakie ty masz argumenty. Mimo, że Matrix jest dużo szybszy od Thanosa, to pamiętajcie, że różnica jest na tyle duża, że może wystarczyć tylko jedno uderzenie,
by zmienić całą grę. Ludzie są bardzo ciekawi, gdzie jest twój sufit. Tym sufitem będę ja i odbije się jak od ściany. Wielki chłop, jak go trafię, to głośniej będzie upadał. Jeżeli Matrix pokona Thanosa, to czy jest w Polsce ktoś cięższy od niego? Leku kontra Niezniszczalny. Ciężko mi było znaleźć jakiegoś leszcza na przecierkę, ale widzę, że Fame się postarał. Leku waży około 140 kg, a Niezniszczalny 60. Ja już wiem, jak to jest być brzuch ciążowy. Też się dowiesz, ale to dopiero po walce, misiaku. To jak mu to mu się tam orężada z komunii odbije. 200 kg w klatce, gdzie 75% przypada tylko na jedną osobę. Też się będę cieszył po wygranej z niskorosłym. Ale ty coś o tym wiesz, nie? Że ja nie mam nic do stracenia, a jak on dostanie tak twierdzi od niskorosłego, to będzie wstyd. Leku osiąga ogromne liczby na swoich transmisjach, a jego szoty z Omegle robią miliony wyświetleń. Widzowie, 29 pobiję waszego Bilbo Bagginsa. Liczę, że po prostu będziecie mi w tym kibicować. Pozdrowienia dla was serdecznie. Kajo kontra Bestia. Trochę mnie nie było, ale ja cały czas trenuję, cały czas zapierdam. Wracam silniejszy, bardziej zmotywowany po to, żeby cię rozbić. Bestia cieszy się ostatnio ogromną popularnością przez jedzenie w całości takich produktów jak masło czy olej lniany. Nasterydowałeś się, wyłysiałeś i jesteś przez to bardziej pewny siebie, a tak naprawdę jesteś malutkim pecikiem. Ja ci to pokażę w oktagonie. Chłopaki mieli dość mocną spinę w reality show i rzucili się na siebie. Będą cię zbierać. Nie wyjdziesz o własnych siłach. To duża moc i duże kilogramy, więc walka może skończyć się bardzo szybko. Nie mrugajcie. Sterydy ci pomogą. Młody, naturalny, przystojny chłopak wyjaśni ci jak peta w oktagonie. Kajo Srajo wpierdolę cię tak jak kostkę masła. A on myślał, że wszystko można kupić tak jak szarcie. Śmieć bez zasad. Czerwone spodzianki. Nie mam do niego na grosz szacunku. Ale musi uważać, wystrzegać się tych błędów. On jest tylko mocny w gębie. Tyle mu zostało, a walce dostanie w pi... Wbijam w ciebie i tyle. Już 3 minuty prawie. Dwie ostatnie walki, 3 Zaleski, 4 udać, a o co chodzi? Chcesz się bić, jesteś taki kozak. No to dawaj, no to wychodzimy, się bijemy. Trafia teraz też Kasiusz. Chodzę od pierwszej rundy i na go śmiecia. Matrix kontra Thanos. Walka Dawida z Goliatem. Potężne uderzenie Thanosa kontra zabójcza szybkość Matrixa. Będzie dane nam się zmierzyć. Do odważnych świat należy pojebana akcja, ale robimy to. Tak, mówimy polej. Ty jesteś Thanos, ja tymi młotkami Tora wbiję ci nos do czoła. Gwarantuję ci, że jeszcze z taką siłą się nie spotkałeś. Teraz czekam na ciebie. Zobaczymy, jakie ty masz argumenty. Mimo, że Matrix jest dużo szybszy od Thanosa, to pamiętajcie, że różnica jest na tyle duża, że może wystarczyć tylko jedno uderzenie, by zmienić całą grę. Ludzie są bardzo ciekawi, gdzie jest twój sufit. Tym sufitem będę ja i odbije się jak od ściany. Wielki chłop, jak go trafię, to głośniej będzie upadał. Jeżeli Matrix pokona Thanosa, to czy jest w Polsce ktoś cięższy od niego? Leku kontra Niezniszczalny. Ciężko mi było znaleźć jakiegoś leszcza na przecierkę, ale widzę, że Fame się postarał. Leku waży około 140 kg, a Niezniszczalny 60. Ja już wiem, jak to jest być brzuch ciążowy. Też się dowiesz, ale to dopiero po walce, misiaku. To jak mu to mu się tam orężada z komunii odbije. 200 kg w klatce, gdzie 75% przypada tylko na jedną osobę. Też się będę cieszył po wygranej z niskorosłym. Ale ty coś o tym wiesz, nie? Że ja nie mam nic do stracenia, a jak on dostanie tak twierdzi od niskorosłego, to będzie wstyd. Leku osiąga ogromne liczby na swoich transmisjach, a jego szoty z Omegle robią miliony wyświetleń. Widzowie, 29 pobiję waszego Bilbo Bagginsa. Liczę, że po prostu będziecie mi w tym kibicować. Pozdrowienia dla was serdecznie. Kajo kontra Bestia. Trochę mnie nie było, ale ja cały czas trenuję, cały czas zapierdam. Wracam silniejszy, bardziej zmotywowany po to, żeby cię rozbić. Bestia cieszy się ostatnio ogromną popularnością przez jedzenie w całości takich produktów jak masło czy olej lniany. Nasterydowałeś się, wyłysiałeś
i jesteś przez to bardziej pewny siebie, a tak naprawdę jesteś malutkim pecikiem i ja ci to pokażę w oktagonie. Chłopaki mieli dość mocną spinę w reality show i rzucili się na siebie. Będą cię zbierać. Nie wyjdziesz o własnych siłach. To duża moc i duże kilogramy, więc walka może skończyć się bardzo szybko. Nie mrugajcie. Sterydy ci pomogą. Młody, naturalny, przystojny chłopak wyjaśnić. Masz 18 lat w ogóle? Będzie jakiś soczek. Co tam chłopaki stawiacie? Szanowny panie, z przykrością informujemy, że nie potrzebujemy pana w naszym składzie. My tu analizujemy walki, tak więc zawijaj się stąd. Słuchaj mnie bardzo uważnie. Nieważne, ile jesteś w stanie ciosów przyjąć. Nieważne, ile razy jesteś w stanie wstać. Zapamiętaj to! Słucham? Uwierz w łeb! Dawaj to! Dawaj, tak, tak! Bogdan, patrz na tego Janusza. Może jemu ogarniemy jakąś walkę. Ogarniemy to, stary. Ogarniemy to. Janusz, ale z ciebie kot. Super, nie? Superbet, głównym sponsorem Fame. Super, nie? No ile ci mam, baranie, gadać? Prawa niebieska, bez kofeiny, lewa czerwona z kofeiną. No to którą ja chcę? Wy wiecie? Ekipa Holding. No nie. Był Freeze. Pytałem. Ale co? No odpowiedzieliście mi, że nie. No ty nie byłeś. Co kurwa? Mister Smaku wchodzi do gry. Forma zaczyna się od jednego pudełka Mistera. Catering, który trzyma cię w formie i dowozi ją pod drzwi. Zrób pierwszy ruch. mistersmaku.pl. Ty, a co to takie pomarszczone? Co ty odjebałeś? Spokojnie, zaraz to ogarniemy. Przepraszam, panie Dawidzie, czy to jest beżowy? Nie, panie Pawle, to nie jest beżowe. Aha, to szukam dalej. Pan ustali jeszcze z żoną. Słyszałeś? Przegadaj z kobietą. Siema Jowa, sprawa jest. Zobacz jak idzie. Dawaj szybko, bo na galę nie zdąży. Mówisz i masz. Pięknie, bo znowu będzie mocno. Jak on to znajdzie, to nie wiem, musi mieć rentgen. Rentgen w oczach. Dawaj! Ja nie chcę się spotykać z facetem, który zarabia mniej niż ja. Ale materialistka! Jak jej ubliżasz i nie potrafi się jej przeprosić, to się zamknij. A gdzie mam Gdzie ukryłeś masło? Z kanapkami z pomidorem. Pokazał właśnie, na jakim poziomie osobą jest. Że wypier... domu. Jedziemy, na deweloperski! Ja jestem porządnym człowiekiem. Patrz, co mnie nie spotkało na stare lata, Polaka! Ja jestem przerażony. Walka ze mną? Tak. Jest twoim. Nie dotykaj mnie. Uważaj, co mówisz, bo ja ci jeszcze nie uwierzyłem, bo tylko gówno.
Siemano moi drodzy, witamy na Fame Battle. Fame Battle. No kurwa, nie przeszkadzajcie mi, muszę... Kurwa, zacząć nie umiesz, ja pierdolę. Słuchajcie, Hubert, zacznij ty, no. No dawaj, Michał, Zacznij, Hubert. słuchaj się, kurwa, jesteś tu włodarzem. Słuchajcie, jak- moi drodzy, zaczniemy, no. Fame Battle Fame Battle. to jest format, Jak? który będzie... Powtórz? Jak się Fame nazywa? Battle. Fame Battle, ale powiem ci, Adrian, że jestem ciekawy, czy będziesz się tak mątkował za chwilę na... Zobacz. Miało powiedzieć o raku prostaty, kurwa, swoim. Tak, wyleczyłeś mnie już z niego ręką. A ma? Ma, no. W każdym razie, drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie po dość krótkiej przerwie, bo od pierwszego odcinka reality minęło tak naprawdę 2 dni. Na samym początku chciałbym podziękować wszystkim widzom z osobna za to, że pod reality show mamy już ponad 470 000 wyświetleń. To jest prawie pół bani. Ładnie. Bardzo dobrze. Słuchajcie, jak po przerwie, algorytm zassał. Jest fajnie. Jest bardzo dobrze, tak więc, a każdy następny odcinek jest mocniejszy. Dzisiaj oglądaliśmy 4. epizod i był kurwa naprawdę... To było delikatne. W każdym razie musimy przywitać nasze Jeszcze sponsorzy. sponsorzy. Widzowie, oczywiście formułki sponsorskie, bez których by nas nie było. Sponsorami gali Fame 32 The Game są Superbet, główny sponsor Fame, zakłady na Fame tylko w Superbet. Oferta i kursy na wszystkie dostępne walki na superbet.pl i w aplikacji mobilnej. Jeśli zarejestrujesz się z kodem Fame, możesz odebrać 70 zł freebetu i podwojenie pierwszej wpłaty aż do 200 zł. Do końca sierpnia czeka na was również podkręcony superbonus, który daje 15% bonusu do wygranej już od 3 zdarzeń. Superbet to legalny polski bookmacher. Zakłady dostępne dla osób pełnoletnich, gra u nielegalnych podmiotów podlega karze. Sponsorami są WK Dzik, Extreme Hobby. Partnerami są Overlord, Mister Smaku, Unlock, Java Car Design, K2, Mobilna Fizjoterapia, Kamil Kurkowski. Patroni medialni Super Express Melo Radio. Trwa sprzedaż biletów na galę Fame 32 The Game. Wejdźcie już teraz i kupcie bilety do Radomia na famema.tv i kupcie bilety na wydarzenie. Już jutro na kanałach Boxdel i Fame MMA pojawi się drugi odcinek Fame The Game. Pierwszego reality show w telewizyjnym stylu w historii polskiego YouTube'a. 15 influ zamieszkało w jednym domu, a wśród nich między innymi uczestnicy dzisiejszego programu. W pierwszym odcinku czekała ich ekstremalna próba na poligonie oraz test lojalności. Programy promocyjne Fame są skierowane do odbiorców powyżej 16 roku życia. Działania i zachowania na programie stanowią wyłącznie element promocji. I teraz przywitajmy naszych gości. Zaczynamy od lewej. Od razu chcę powiedzieć, że ten program to nie jest jakaś familiada, influenceriada i tak dalej, bo tutaj się będzie działo. Ale zanim do tego przejdziemy, witamy serdecznie. Pierwsza osoba, Adrian Polak. Cześć. To może niech się przedstawią i powiedzą sobie 2 zdania. Proszę. Powiedzcie coś o sobie. Cześć, jestem Adi, jestem z Warszawy i nie piję 4 miesięcy. Kurwa. I zjebał na sam początek, ja pierdolę. Siema, jest, o, kamera jest. Siema, Tazy. jestem Kamil Tazy Matoczyński, mistrz turniejowy Fejmu i pogromca Michała Pasternaka. Wow! Przecież on jeszcze debil ze mną nie walczył. Pogromca przyszły Michała Pasternaka. Proszę. Miniowca. Miniowca. Kamera na mnie go. Czekaj, bo za wysoko I niżej, kamerę. niżej kamerę, niżej. Niżej kamera, operator. Czekaj, tego podniosę. Tak, widziałem Orła Cień, nie? Jestem mini owca. Od 2 walk jestem nieprzegrany. Tutaj mój rywal będzie musiał się kondycyjnie dobrze przygotować. No, chodzi w ogóle, kurwa. ja mam 1,60 m wzrostu, kolega ma 140 kg, więc wszystko się może wydarzyć, ale jak to ja jestem, tanio skóry nie sprzedaję. Pozdrawiam was wszystkich. Ale Brawo. zanim Bartek do ciebie przejdziemy, to chciałbym tutaj, bo no, widać, że Leku troszkę się uśmiechnął na wypowiedź miniowcy. Nie, no kurde, no bo on gada jakby te, wiesz, 140 kg to był jakiś atut, kurwa, no. Stary. Jak masz 100 kg, to będzie szybciej najebał niż wiesz. Generalnie powiem tobie tak, jeżeli mnie nie znokautujesz w pierwszych 2 minutach, jesteś rozjebany. Aha. No dobra, no ale to... No, ale jak mam cię, wiesz, chłopie, no kurwa, jak mam cię znokautować w mniej niż minutę? Dwie. Ty wyglądasz Jedną bombą, maluteńki. No, Mini baranek. wszystko, wiesz co, jest wszystko, dawaj, teraz ja, kończymy to. ale nie dasz mi nawet powiedzieć. Cio, teraz Bartek. Słuchajcie, trochę Bartek teraz. teraz ciszej, bo Bartek chce atencji. Cicho, bo Bartek szykował się. Cicho, bo Bartek dajcie szykował się Bartek tydzień do tego. Legendarny zawodnik Fejmu. Dziękuję.
Już powiedział? Skąd jesteś? A powtórzysz? Powtórzy? Tam, gdzie kiełbasa. Kurwa, nie będę powtarzał. Nie słyszał, kurwa. Ale powiedz jeszcze raz. Tydzień to przygotowywałeś, to powtórz jeszcze raz. Ale powiedz jeszcze raz, jak możesz. Ale jak możesz, to Kurwa, powiedz nie był dalej na raz. wydarzeniu fejmu i nie może powtórzyć, kurwa. Tydzień to szykowałeś. Nie będę powtarzał. Tydzień szykowałeś. Dobra, lecimy dalej, bo ten będzie krzyczał, Nikt nie usłyszał, kurwa. Przechodzimy dalej. Marcin Tanos. Siemaneczko, Marcin Tanos, Sianos z Kołobrzegu. Jestem zawodnikiem, który do tej pory nikomu nie udało się pokonać 2 na 1 w MMA, jak również robię najlepsze rybki soczyste jak cipki. Cóż, zapraszam. Na co? Teraz, Na rybki. teraz zawsze miałeś tytuł najcięższego, no a tym razem to lekutko. Witam, Big Leku z tej strony. Na początku stawiali mnie właśnie z Sianosem, ale nie chciało mi się zbijać 10 kg, więc sobie odpuściłem. Dali kogoś lżejszego na początek. Przed chwilą byliśmy w ogóle w Żabce, to tak jak już ty mówisz historię jakąś życia twojego. Chcesz przerwę, że myślisz, że miałbyś jakieś szanse? Nie, to był żart po prostu. Spokojnie. A, już spokorniał. Dlatego wolisz takiego karzełka jak ja, ale karzełek ci pokaże. Nie, no, dobra, owca nie zajarzył po prostu żartu. Ja wiem, że ty zajarzyłeś, wiadomo, ty jesteś bystry, owca nie. Dobra, to tak. Przed chwilą byliśmy w Żabce i koleżka stał i mówił, poganiał panią kasjerkę, żeby robiła szybciej hot doga, bo on w fejmie walczy, nie? Więc no tutaj mamy właśnie styczność z takim kolegą, nie? I tyle, pozdrawiam wszystkich kotów. Okej, dalej. Miał wampir Pasternak. Aferzysta. Kto aferzysta, Michał? Nie ma. Cześć, mam na imię Michał, jestem fighterem, to znaczy chciałbym być fighterem, na razie jestem freak fighterem, ale niedługo się to zmieni, kiedy zbiję Taziego w boksie Miało być. i zabiorę mu wszystko to, co do tej pory on zbudował. Dobrze. Tyle ode mnie. Casio? Cześć, Don Casio Król. Dom Modynysa, pozdrawiamy panią Grażynkę. Tyle. I tyle. Mamy przywitanie. Możemy przejść do... To widzowie, słuchajcie, dzisiaj podzieliliśmy nasz program na takie 4 etapy. Pierwszy etap chcemy wyłonić bo ogólnie podzieliliśmy naszych chłopaków na 2 drużyny. Drużyna pierwsza i drużyna druga. I na początku będziemy zadawali im pytania z wiedzy ogólnej i zobaczymy, która drużyna zdobędzie więcej punktów. się na żarty. I ta drużyna będzie wtedy miała przywilej brania udziału jako pierwsza w etapie numer 2, który jest coś podobnego jak Familiada. To po prostu będą takie pytania do rodzin. Trzeci etap to będą rankingi. Wszystko wam wyjaśnimy później. Dlatego mamy tutaj kotarę. Możemy ją pokazać. A później zrobimy sobie Cage'a. taki cage'owy mały panelik. I jest trochę pytań po reality i odnośnie storek tutaj naszych zawodników. Ale przejdźmy na razie do pierwszego etapu w takim razie. No to proszę. Pierwszy etap. Pytania ogólne. A trudne będą? Nie, proste są. Myślę, że proste. Zacznijmy od Casio. Jak się mówi prawidłowo? Bokser czy pięściarz? Jak? Bokser czy pięściarz? Jak się mówi prawidłowo? Poprawnie pięściarz. Powiesz, że to i to, nie? Tak i tak. No jedno i drugie jest prawidłowo. A mówiliście, że to będą proste pytania. No, chciałem powiedzieć, że... Tak nam mówili. Chciałem powiedzieć, że to i to, no ale... Dobra. To miały być proste pytania. No. Dobra, No nie, teraz do ciebie. No. Zaczynamy teraz od pasty. Jak się nazywa największy klub piłkarski w Radomiu? Radom jak Radom. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. 10 punktów. Nie, Korona Kielce, ja pier... Możemy ci cofnąć punkty. Też? Możecie cofnąć, Korona Kielce. Tak? To twoja... No nie, no źle. Minus 10 punktów. Korona Kielce. Leku. Leku, masz 100 zł. Nie skumałem, to tu właśnie teraz. No bo Leku. powiedział poprawny, ale jednak to jest... Masz 100 zł. Najpierw wydajesz połowę, a potem jeszcze połowę. Ile pieniędzy ci zostało? 25. Bardzo dobrze. Jestem bystry. Zadaj może tutaj jakieś pytanie. To zadaj ostatnie pytanie do Marcina, a ja będę zadawał im. Dobrze, nie? Marcin Sianos. Dobrze, nie? Matka ma 4 synów, a każdy z nich ma 1 siostrę. Ile dzieci ma matka? 3. O kurde. 10. Jak mi źle podpowiedział, bo ja to myślę. Niestety nie. Kazu, przecież to on jest tam wszystkim. Skąd? Dlaczego tak? 4 synów?
Każda... Matka ma 4 synów, a każdy z nich ma jedną 5. siostrę. Ile dzieci ma matka? Teraz to już chuj. Teraz już chuj. 5 osób. Ty, a macie łatwiejsze pytania? Dobra, teraz dalej. drużyna... Teraz Szachta, to łatwiej. Teraz Bartosz Szachta. Bartku, Dawaj, łatwe. pytanie do ciebie. Przeliteruj słowo różyczka. Codziennie to robi. Ale poczekaj, od początku. dasz radę. Dawaj jeszcze raz, no. Nie denerwuj się, Kreską, Bartek. Ży z kropką, CZ, K. Nie, Źle. źle. Co? Źle, kurwa, codziennie to... Y jeszcze. No mówię Y. Nie, powiedziałeś źle. powiedział Y. Nie mówiłeś. Nie mówiłeś. Powiedziałeś. No co ty? Dobra, VAR! Weźcie, cofnijcie, VAR robimy. Nie powiedziałem. Nie, ale nie mówiłeś chyba. Ale nie, zróbcie... Dajcie, Zróbmy was. dajcie powtórkę. On tak mówi z błędem, dlatego mu tak mało róż wysyłają na TikTok. On z błędem, kurwa. A okej, dobra, tutaj dostaliśmy info, że nie ma powtórki. Ale no to niech sprawdzą. Ale reżyserka mówi, że nie powiedziałeś. Powiedziałeś. Reżyserka mówi, że nie powiedziałeś. Nie powiedziałeś. Jeszcze raz. Ale to nie ma tak, że ty sobie... Poczekajcie, stop. I on Nie ma tak, że... w chuja robi na TikToku. Jeszcze raz. Nie ma tak, że ty sobie powiesz, że powiedziałeś dobrze. To nie ma, Powiedziałeś źle. powiedziałem dobrze, kurwa. 0 punktów Bartosz Szachta, teraz miniowca. Słuchaj, ten skup się. W wyścigu startuje 8 zawodników. Wyprzedziłeś tego, który był ostatni. Które miejsce zajmujesz? Pierwsze. Nie, raczej ostatnie. Popie. Ej, To było ostatnie. To 7, no. Ej, czekaj, stop! A jak doszedłeś do tego, że 7? Startowało, to jesteś 8. Te pytania są twój łasne, ale nie tego takie napięcie obrazu. Dobra, stop! Źle. No jak źle? No nie, źle. Jak? No nie da rady wyprzedzić ostatniego. Dalej zawodnika. No nie da, dalej 8. Ty powiedziałeś pierwsze. No to czyli to dalej Ja ostatnie. się odpowiem, Czyli tego dobrze. nie rozumiem. Tak, pierwsze. Czyli dobrze. 10 punktów na konto. Czyli dobrze. Poczekajcie, stop! Czyli dobrze Ja wam, powiedziałem. widzowie, Bardzo dobrze, poczekaj, tak. stop. Pierwsze. Przeczytam wam, widzowie, to pytanie i wam powiem odpowiedź owcy. W wyścigu startuje 8 powiedziałem zawodników. pierwsze, czyli- Poczekaj dobrze. chwilę, Czyli owca. ostatnie. Powiedział W wyścigu dobrze. startuje 8 No. zawodników, wyprzedziłeś tego, który był ostatni, które miejsce zajmujesz. I owca powiedział, że pierwsze miejsce i według niego to jest poprawna Tak, odpowiedź. dobrze, Ostatnie, owca. czyli ostatnie jest. Zajebiście. Tak. Dobrze powiedział. Dobra, 0 punktów, tazy dalej. Jaka była odpowiedź? To jest kurwa. E, Jaka była odpowiedź? Nie da się wyprzedzić ostatniego zawodnika. Dalej 8. No to no właśnie. Ale Właśnie. powiedziałeś tak pierwszy powiedział. na No to początku. czyli pierwszy, o to Ale chodzi, że pierwszy z jestem ten kąta. ostatni. Pierwszy z Pierwszy kąta od końca. będzie. Pierwszy z kąta. Pierwszy od końca. Słuchaj, nie ma kłótni, jest 0. Zero Przechodzimy dalej do Taziego. Tazy. Dawaj, tazy. Dobrze, przedostatni. Na jaką chorobę zmarł Juliusz Cezar? Chorobę. Kasiusz i Brutus. Zabili go. Zabili go. To jest poprawna odpowiedź. Poprawna odpowiedź. Mamy to. Chyba za co? Ten jak mu podpowiedział. Adrian, Nikt nie Ale podpowiadał. słyszeliśmy, Adrian, ale teraz są drużynami, dobra. Burzę mózgu robimy? To 4 będziemy. Adrian, pytanie do ciebie. W którym klubie karierę zaczynał najlepszy polski piłkarz Robert Lewandowski? Cicho, cisza. Ty nie ci pizda. Lech Poznań, na 100%. Okej, Lech ale Poznań, no. To jest błędna odpowiedź. O ty kurwa, Jak oszusty nie? mały. Ja to Zaczął Jakie Lech Poznań rozpoczął. Chuja mnie Daj zajmij zamienić owcy. Ale Ale mnie czekajcie, chuja czekajcie, zrobił. stop. Czekajcie, stop. A gdzie? A gdzie? Poprosiłbym kamerę na mini-owcy i mini-owca nam to wszystko wyjaśni. Ty powiedziałeś, że Lech Poznań, tak? No Lech Poznań, bo to był jego chyba pierwszy klub, z tego co pamiętam. Chyba, mówiłeś 100%. Z tego, Mówiłeś 100%. bo potem chyba, że wcześniej jeszcze chodzi o Legię, bo jeszcze w Legii wiem, że grał. Jeszcze wiem, że w Legii grał. Wcześniej jeszcze w Varsovia, Legii. Warszawa, znicz Pruszków. Lecimy dalej. Kurwa. A pytanie, mogę zmienić drużynę? Tego Leszku za niezniszczalnego? Wymianka? Nie ma. Lek do mnie idzie. Nie. Mi tu jest dobrze. Lek da wychodzi do mnie za niego. On cały czas był w Legii. Kurwa, ja pomagam. Będzie, on zaraz zobaczy, że się Dobra, jedziemy. wiedział. Zaraz, Dobrze. Dobra, czekajcie panowie, runda druga. I jeszcze, A jak to wygląda jeszcze chwila, jeszcze chciałbym, żeby miniowca, jak jest pytanie do Polaka, Dobra. to najpierw odpowiada Polak, No. potem jest, czy jest poprawne, czy nie, i później możesz rzucić komentarz. narzucił to i ja uwierzyłem w to. Czemu tak robi? No nie, ja w to uwierzyłem, bo powiedział 100%. Dajcie mi jeszcze jedno pytanie. No moim zdaniem Polak jedno pytanie. No powinien mieć jeszcze jedno pytanie, bo ja... Ale i tak nie wiedziałeś. Dobra, lecimy Dobra, dalej. stop, lecimy dalej. Lecimy dalej, pytanie do Casio. Może być. Czekajcie, pytanie do Casio. Co ma większą powierzchnię? Paryż czy Radom? Kurwa, skąd ja mogę to wiedzieć? Poczekaj, Paryż.
Nie. Niestety nie. Radom ma 115 km kwadratowej powierzchni, a Paryż 105. Nie udało się. Dobra, ja Czekajcie, też chcę bo tutaj A, B. ja bym chciał... O, na No klasę, na czyli- plus, widzisz, kurwa? Serce dobrze. Sprawdzili. Czyli Boxer Farmazoni, kurwa. Nie, jak nie, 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 nie. Zaliczyli mi! Tak, zaliczyli mu. Zaliczyli mi, kurwa! Ale pomylili się, zostaw. Ale to Dobra, dalej. podkręcają Nie to. pomylili się, dobrze, zaliczyli. Dobra, lecimy dalej. Ja też się pomyliłem, chodziło mi o radę. Tam, gdzie jest gala, 29 sierpnia. Gdzie w pizdę dostaniesz? Pasta. A, w pizdę, kurwa, ty! Ja pierdolę! Ty daj to nie wiesz. dalej. No to zobaczysz. No to zobacz, jak dostaniesz na pizdę. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej. Pasta. Ojciec i syn mają razem 60 lat. Ojciec jest o 40 lat starszy od syna. Ile lat ma syn? 20. Ojciec jest o 40 lat starszy od syna, 20. a razem mają 60 lat. 60. Dobrze. Ile lat ma syn? Ile lat Ale ma... to już odpowiedź poszła pierwsza. 60. Syn ma 60? No, Jest starszy od ja ojca. to nawet widziałem. Ja widzę, ja to nawet Normalne. wiedziałem, ty. Ile ma? No bo mówiłem to, nie? 20, kurwa. Jak 20? A ile? Dajcie kamerę na szachtę bliższą, jak mówi z pewnością siebie, że ma 20, bo mi tutaj podpowiada kolega, nie? Słuchaj, to już mówi, tylko jeden nawet, posłuchał. mówi nawet ja to To wiedziałem. ile w końcu było? 10 lat. 10. A, no to źle mówić owca. Źle To mówię. nie pierwszy raz. Owca ciągle źle mówi 40 lat O 10. i no. Dobra, Udasz drużynie u nas. lecimy dalej. Leku. Lecimy dalej, Leku. Razem mają 60. Aha. 10 plus 40. To jest 20. Tak, no ja tak samo. Nie no, owca, kurde, musisz Ja. ten. O Im 40 źle lat podpowiadaj, nam starszy od dobrze. syna, który Ale ma to 10 było lat, to jest 50. 50 No nie, 10. 60. Ale powiedziałeś, że 40 ojciec Razem ma. mają 60. Ojciec jest o 40 lat starszy od syna, A razem mają Razem mają 60. więc 60. dokładnie. No, to syn ma 60. Dawajcie prostsze pytania, bo nic z tego nie będzie. Dobra. Co to za pytania w ogóle Leku, są? nie Kto tu interesuje. układał? Teraz Leku. Teraz Leku. Co źle odpowiedziałem. Leku, pytanie do ciebie. To musiał wpłynąć. Nie zapłyt. Ojojo. Ja pierdolę, jakie to 20. głupie. Uszanujmy Leku teraz. Kurwa, w pierwszym odcinku pokazał, jaki głupi jest, kurwa. Leku, jak mi kolega przyjdzie i powie, że ten to jest łeb, to... To jest łeb. Dla mnie jest. 10 punktów, brawo. Może być. No nie, on takie łatwo dostał. Marcin Sianos, pytanie. Łatwe. Ty byś nie zgadł, no. Oni mają łatwiejsze pytania. Marcin Sianos, wymień 3 państwa zaczynające się na literę B. Belgia, Nasz Coelho. Bośnia i Hercegowina, To twój kumpel? Czyta z tego. Nie, tu nie ma Bośni nawet. Oni wszyscy są moimi kumplami. Białoruś. Dobrze. Dobrze. Co? Dobrze. Państwa. Ej, dobra, ja muszę ten. Bartek Szachta. To musisz, kurwa, to. Muszę to przeczytać. O, Podaj 5 składników koniecznych do upieczenia turyńskich pierników. Od razu dostałeś, kurwa! Od razu się wyjebali, kurwa! Jeszcze się nie odezwał. No dawaj! Składnik. Mąka, mleko, sól. Brawo, brawo. Jakie mleko? Jakie? No do tego mleko, no oczywiście Nie ma mleka. Jest, Mleko. ale co? Mój przepis, kurwa. Jest mleko, sól, jajka i kurwa te, pomidory. Dobra, lecimy Co dalej. kurwa nie? To jest mój przepis. No co nie? A co ty kurwa? 3 razy nie. 3 razy nie. Jak ciągle 3 razy nie. No nie popisałeś się, Bartek. Nie popisałeś. Nie popisałeś się, wiedzą. Leku, ty Mini owca. Miniowca Ale ja teraz. łatwo miałem. Czekajcie, bo jest miniowca teraz. Co ile lat rok ma 365 dni? Co rok. Dobrze, bo tylko raz na brawo. 4 lata ma 366. Dobrze. Tazi. Ale się tam O, czekajcie. przyczyli, kurwa, ty. Cicho, cicho. Teraz Tazy. Tazi, powtórz szybko zdanie. No nie. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. Jeszcze raz. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru kolorowego. Mamy to. O, zaliczamy. lepiej, dziękuję. No i teraz jeszcze ostatnie pytanie dla Adriana Polaka. W jakim kraju zmarła słynna polska noblistka Maria Skłodowska-Curie? Tajlandii, kurwa! Tajlandii, tam gdzie transar małej!
Właśnie mi się wydaje, właśnie. Mi też się wydawało, że Paryż. Ale w kraju! We Francji. Dobrze. Jak w Paryżu, odpowiedział w Paryżu! Nie widziałem, ale ten Oni na tym reżyserze jebią się cały No, czas. Paryżu! Reżyserka co jest- robi? Paryż to jest- A gdzie Paryż jest? We Francji. We Francji jest No to nie w Paryżu! Ej, dobra, weźcie się uspokójcie, ej. No jak uspokójcie Przecież to jest się? zabawa, panowie, No dobrze, kurwa. w porządku, ale wy oszukujecie. Dobra, to zabierzcie ten Paryż to punkt, nie jest Jezu. kraj, bardzo ładnie, Kurwa, brawo. nie zabierają. Jezu, ty jako te dramary się kurwa bijecie teraz. Tak! A jak- Weźcie się co to jest uspokójcie, kraj? to jest tylko zabawa. Że się go wszyscy boją. No dobra, no, ale to Wszyscy się boją. po. Widzicie, to jara. Co ma więcej punktów? O Jezu, to jest wyjęte z kontekstu. Pokłócą. Dobra, Nie no, kurwa, bali się, no jak się kurwa nie bali? to się kogo... Nie, no dobra, masz rację, pali się. Dobra, panie i panowie, to był etap pierwszy, podsumujmy sobie punkty. Kto wygrywa? Mamy podsumowanie. 30 punktów drużyna, nie wiem, czerwona ich nazwijmy, 40 punktów drużyna niebieska, dobra. I teraz tak, czyli wy macie więcej punktów i teraz Teraz macie zadanie drużynowe będzie. drużynowe. I słuchajcie, polega to na tym, że my wam zadajemy pytanie ogólne i jest łącznie na to pytanie 5 odpowiedzi. Coś takiego jak w familiadzie. Wy się naradzacie Aha, a ile mamy czasu na odpowiedź? odpowiadacie, tylko zaczynamy odpowiedzi od początku. Ile mamy czasu na Czy odpowiedź? może niech się naradzają, ten co robimy? Najpierw Pierwsza osoba. pierwsza osoba, normalnie lecicie po kolei. I jeżeli będziecie mieli 2 pudła, czyli 2 błędy, to pytanie przychodzi do was. Dobra. Tak, Wtedy wy ale odpowiadacie. nie, później już jest narada. A potem jest u was Potem jest narada? narada, Tak jak w familiadzie. Za każdym razem Wiecie o co chodzi? Tak. Tak, dobra. Wy zaczynacie, bo wygrywacie. Na początku bez narady? Jak 2 razy jest pudło, to przechodzi do nich? Nie, patrz, jeszcze raz ci powiem. Od razu naradzamy się. Wy wygrywacie, więc wy lecicie jeden po drugim. Okej. I później jak będziecie mieć już fuck-upy, to przechodzi do tej rodziny i ona musi trafić po prostu. Tak, Wystarczy, dobra. że jeden trafi. Ale naradzić się możemy, tak? Po Wy pytaniu. nie możecie się naradzać. Dobra? Teraz. Nie, teraz nie, czyli zaczynamy od ciebie. Wy możecie się naradzać cały czas. A kto u nas decyduje? Reguły jakie są? Jaka jest odpowiedź? Kasio. Będziemy wiedzieć, co wiemy. Kasio albo sianos. No to tam sobie ustalcie, nie? decyduje. Dobra, runda druga. Pytanie. Wymień coś, czego nie powinno się robić na pierwszej randce. Jakie Bartek. Idź do Ej, kina! bekać pierdzieć. Idź do kina! Ale nie mówcie, tylko no dobra, dobra. Bartek, Bartek i teraz teraz. ten. No jak, zaliczamy odpowiedź, no jest odpowiedź, no to jest, nie? Czego nie Nie, powinno się robić ale na to pierwszej Bartek randce? Czego nie powinno się robić? Prawie seksu. Nie. Pierdzieć. Czego? Pierdzieć. Jak można, kurwa... Co kurwa na pierwszej? No nie, No, jak nie ma kurwa? Nie ma tego. Pierwszy Nie. błąd. Co ty pierdolisz? Na pierwszej kurwa walisz butlę? Nie, Ej, może bekać. Dlatego jesteś sam kurwa. Gubać w nosie, Dlatego kurwa właśnie... No, teraz następny. Nie Dobra. mów seksie tylko. Pierwszy błąd po stronie drużyny Randce niebieskiej. powinno? Mini owca, wymień coś, czego nie powinno się robić na pierwszej randce. Ja uważam, że albo iść do kina, nie powinno iść się na pierwszej randce, albo... Poszła, Czekaj, stop. Ale dasz mi powiedzieć, Tak. ale ja powiem, że seksu nie powinno się uprawiać na pierwszej randce. Powiedział, że ale seksu. A tak z ciekawości, dlaczego nie można iść do kina na pierwszej randce? Bo to są jakieś, jak to można powiedzieć, skojarzenia dziwne. Kino? No, Dłubać w nosie. Jakie skojarzenie? Ej, poczekajcie, stop. Ale nie Jakie przechodzi skojarzenia teraz do dziwne nich. z kinem? no bo kiedyś ktoś tam powiedział, że jak się idzie do kina, no to tam Pudła, idzie, przechodzi do nich. po ciemku się coś tam dzieje. Zobacz, powiedział. Tazy chyba. Kto tak powiedział? Zajebany w domu. Wyjście do kina to jest chyba najlepsza inicjacja, nie wiem. Nie, najlepsza randki. inicjacja jest to, żeby wyjść na spacer. A to czemu nie powiedziałeś tego? To jest najpiękniejsze. Ale to, Ale w sensie- ale pytanie brzmi, czego nie A powinno czemu się tak? robić. No to- Dobra, No to nie powinno się seksu na pierwszej randce robić. no ale tutaj nasi ankietowani mają odmienne zdanie. To jest to samo to pierdzenie. Ja nie wiem. To jest to samo będzie, no ci mówię. No i co? No teraz drużyna czerwona, wy odpowiadacie. Jaka jest wasza odpowiedź? No jak? Dobra, No to pudła zaczynamy mieliśmy od na nich. Marcina i on wybiera, tak? Znaczy no naradźcie się, no co chcecie? A czy to nie jest, nie? Walić to. No to albo... Nie, bo już mają 2 błędy, tak? A nie, wy się naradzacie, czekaj. I też oni A mają. oni mają jeszcze... A, Tazy, teraz ty. Dawaj. Jednak. Jeszcze macie jedną szansę, tak, przepraszam, bo oni przy drugiej się naradzają. Okej. Wymień coś, czego nie powinno się robić na pierwszej randce. Dawaj, Dobra, Tazy. my mamy. Nie, ale czekaj, bo to jednak 3 błędy są. Reżyserka tam już tempo zmieniała wszystko. Ty, ale co wy znowu robicie? Dobra, dawaj. To jest program live. To Daj swoje, dobra. Dawaj, Tazy. Co oni się naradzają, kurwa? To jest kwalifikacja. Łapę za kolana.
Błąd. Nie ma takiej odpowiedzi. I teraz na kolano, kurwa. Dobra. W pierwszej randce na kolano to możesz złapać. Ja to wszystko na pierwszej randce robię. Czekajcie. Znaczy, mówi Nas po naradzie kupować drogich prezentów. Kupować drogich prezentów. Dobra, i 100 odpowiedzi. I odpowiedź jest odpowiedzią błędną. Nic nie zgadli. Kurwa, Dobra, poczekaj, no, słuchamy teraz. Dobra, czekajcie. Zobaczymy jak odpowiadali nasi ankietowani. Szachta, że nie trafił, to wiadomo, bo on z mężczyznami chodzi kurwa na randkę. Chłopie, kurwa, drogie prezenty, ty. Wiem, co na pewno będzie. Wiem, co będzie na pewno. Mogę Dobra, cicho, czekaj, Dawaj, nie. Na przykład czat sugeruje gadać o byłej. No i to jest, no mówię teraz. to jest numer 1. Pierwsze, teraz mi padło do głowy. Dobrze, następne. Dalej mamy siedzieć cały czas w telefonie. Ale to nie jest prawda przecież, kurde, no bo jak się wypowiadasz dobrze o swojej byłej, no to fajnie Ale może nieważne, jak ktoś zachęci. Nie, można, oczywiście. że Beknąć. można. Nie spać o byłej. No jak nie? Oczywiście, że chcesz? no, stary, no, Pytać o zarobki różne rzeczy się dzieją, nie? Mówiłem o bekaniu, i widzisz? spóźnić się. Jak zwykle się mnie nie słuchacie, kurde. Nie, mówiłem, bo powiedzieć pierdność spek. Spóźnić. Ej, pochódźcie To się. drugi, też będzie on mógł powiedzieć bekaniu. Możecie się pokłócić. Dobra, 0 punktów dla wszystkich. Idziemy dalej. Lecimy. Dobra, dawaj teraz. Mówiłem bekaniu. Teraz od nas, tak? Zaczynasz. Tak, Tak. Teraz nie. Musisz na drugą stronę. No, Teraz dawajcie, my. pokażcie. teraz najlepsi. No. Niezniszczalni. Dobra, teraz drużyna koloru czerwonego. Zaczynamy od Marcina Sianosa. Wymień tekst, który najczęściej pada podczas trash talku. Kurwa mać. Leku. Ale jakim takim Fajtowym trash talku. No to pewnie 60. Dalej. No jak nie, kurwa. Musicie myśleć, że to jest mega oczywiste. No. To jest takie bardzo oczywiste. Hej, słyszysz? Jesteś atencjuszem. A teraz ja chyba będę. Dobra, teraz ja będę. Debilu. Nie, ale poczekaj, bo to tylko trzyma cię próbę. O kurwa. Teraz wynarada. Narada. Jedna odpowiedź. Ja Fio. mam już, ej. Fio, Radźcie się. jakby nie możemy nic zgadnąć, a wy mówiliście, że to jest proste. A my się nie możemy naradzać, oni się mogą, a my nie? Oni teraz, wy wcześniej też mogliście. Mogliśmy się naradzić przed Tak. A ty po kolei sobie podpowiadasz. Ale nie. Dobra. Teraz jest... Dobra, Dobra, rozumiem. Miałem powiedzieć, czy... Wy nie oglądaliście Familiadę nigdy? Ej, zróbmy potem jeszcze jedną, dobra? Bo to w sumie... Powiemy drugie debil. Dobra. Co macie? Mogę podpowiedzieć? Tak. Możesz wyjść z telefonu, Hubercie? Dawaj, proszę bardzo. Pierdol się. Nie no, w życiu takie nie ma. No jak? No jak? Tak brzydko w naszej organizacji nie mówimy, No niestety. to ty. Nie ma, czyli punkty dla nas. Tak. Jeszcze jeden mamy. No nie, jak my tylko jeden? A teraz znowu, musimy Ale tu ogarnąć... nawet nie ma, ale tu nikt nie zgadł, tu jest 0 ale ja zgadłem, a ja nie miałem szansy odpowiedzi. Tak. Ale- To ja powiem. Nie, poczekajcie. Chyba ty będzie, chyba ty. Albo Debilu. Chyba ty. Debilu. Debilu będzie. Chyba Też ty. nie ma. Nie ma. Dobra. Jak odpowiadali nasi ankietowani? Zacznijmy od piątki. Dawaj. Co? W sobotę cię kończę. Co? Kto W tak sobotę mówi? cię kończę, kto tak gada? Ty. Gadają też. Będziesz siadał na różyczkę Mam- na pewno. Mam formę życia. Ja. A, to kurwa, no. To jest... Co? Skąd ode mnie? Tak O, mówią. tu teraz tutaj bardzo dużo czatujących pisało. Oktagon zweryfikuje. Tak, to tak. Aha. Jesteś obsrany. Jesteś strony, tak. No i spotkamy się w naszej wadze. To moje raczej. Spotkajmy się. Ale to kurwa nie. Słaby ten teatr. Skąd wy to wzięliście, kurwa? Nie wiem, to serio. Chyba od KSW, kurwa. Ej, reżyserka, Debilu, pierdol się, jebać Niech mnie. to tak mówi, kurwa, w Fame MMA. Chyba nikt. Naprawdę, kurwa. dobra. Słaby ten Robimy jeszcze jedną? Możemy jeszcze Jedną jedną. kategorię? Tak. Dobra, to słuchajcie, to jeszcze zrobimy jedną kategorię. Reżyserka, przygotujcie z tą rzeczą na wakacje. Jesteście w stanie to zrobić teraz? A to dwie musicie, Czekaj. Po kolei. Tak, to zróbmy wakacje i zróbmy potem jedną rzecz, którą kupujemy. Dobra. Jesteście gotowi? Tak, Ale nie wy, reżyserka. jesteśmy. Dobra, są. Wymień rzecz, którą każdy zabiera na wakacje, a potem prawie z niej nie korzysta. Bartosz Szachta, zaczynamy od ciebie. Książka. To na pewno, kurwa. No książka, powiedz, kurwa. Do ciebie pasuje. Pierwsze jest. Książka, odpowiedź.
Ale jak? No przecież to powiedziała ona, nie Szachta. Jest! Ale kurwa, ja powiedziałem książka. Co nie Odpalałeś? Przecież to odpowiedział Gdzie, tak. kurwa? On za mną powiedział. Ale wy jesteście drużyną, a pytali Szachtę, nie Taziego. Dobra, on powiedział po prostu to za mnie i tyle. Tak. Kurwa, on powiedział to Ja za mnie. niego, dobra, No nie, no jak wygracie, no. Tutaj Panowie. Gramy, Ale grajmy fair. gramy Oni uczciwie. się boją, tak. Boją Boją tak, się nas. tak, tak, Oni się nas mówi, że boją. ktoś się go boi. Boją. Boję się nas, zobacz, Tak, pasterek boiłeś się. strachu. Kurwa, nie przyjechałeś na program, bo się bałeś, kurwa. A teraz mówisz, że ktoś się ciebie boi. Ten. Kurwa, wy do mnie gadasz? No to, Tak, ciebie się bałem, na pewno nie przyjechałem, bo ciebie się bałem. Ja pierdolę. boiły się was. Lecimy dalej. Na czwartym panelu będzie Cage i dużo mocnych pytań. Na razie się rozkręcamy po prostu. Spokojnie, no. Miniowca, teraz ty. Co zabierasz na wakacje, potem prawie z tego nie korzystasz? No, ja brałem, ale wiesz, nie wiesz. Ej, Scyzoryk, owca. Słyszysz? kurtkę. Co się bierze? No nie wiem. Dobra, Tazy, teraz ty. Kurtka była źle? On powiedział scyzoryk. A ja mówię kurtka? Nie korzystamy z tego. Kurtka? Ogólne. Albo bluza. biorę kurtkę. Bluza albo kurtka. Ubrania bierzemy. Dobra, ostatnia szansa. Bluza. Ankietowanie, no, Co nie? bo ubrania Co to w ogóle jest? Bluza nie, Dwóch to już liczę. Dobra, książkę zgadłem, Ja wystarczy. postawię na ubrania, bo kurwa... Też jest. Dobra, teraz stawiamy na... No, źle odpowiedzieli. Jesteśmy drużyną, stary. Weźmiesz o Jesteśmy drużyną. nie wiem, z jednej z jednej To nie bierzemy na... Dobra. jakieś- Panowie, jaka jest wasza odpowiedź? Dildo. Które mówię? Laptopa. Z laptopa. Czego? Z laptopa. Lapka bierzemy i później nie korzystamy. Z czego ty się cieszysz? To jest błędna odpowiedź. No, Kurwa, jak? No jak? Zobaczcie. no takie mam odpowiedzi, no nie wiem, no. To nie wiem skąd wy to kurwa wzięliście, naprawdę. Dobra, Kurwa, czyli, Widać, że na wakacje nie jeździcie. czyli czekajcie, czyli ile na punktów? te odpowiedzi. Czyli punkty idą do drużyny niebieskiej. Dziękujemy. Ale 35! Ja nie wiem ile punktów, ile jest za jedno. To Labryga wymyślał te odpowiedzi. 35, kurwa. 35. Widać, że na wakacje 35, nie dobra. No. Zobaczmy pozostałe odpowiedzi. zobaczmy. Numer 2 to aparat. Para. Numer Aparat 3 to zabieranie. głośnik. 4 strój do ćwiczeń. 5 gry, karty. No to laptopa pod gry można podpiąć. No i co? Gry, karty, Pod aparat też i głośnik też. Familiarnie tak, kurwa, Faktycznie, podpinają. głośnik, aparat, wszystko można. Strój Dobra. do ćwiczeń też ewentualnie. Dawaj, teraz to. Naprawdę, produkcja Oni nie umieją nieprzygotowana. przegrywać, to jest prawda. Familiarnie Już pójdziemy w podpinają. Dobra, coś ale ciekawego, nie, co? panowie, pełnek Zrób ostatni raz. Kategorie. Dobra, ranking. Dobra, słuchajcie, teraz Ty, ale kto teraz aparat Dobra, pobiera? skupcie się teraz, Marcin, bo robimy teraz rundę trzecią. I runda trzecia to są rankingi. I teraz Ale tak, jak? Powinniśmy Ja wam- jeszcze mieć szansę odpowiedzieć. Tak. no generalnie zasługujesz. generalnie tak, ale przejdźmy sobie do tego. O. I tak nie gramy o złote majtki, nie? O. A ja bym chciał już przejść do tych ciekawych rzeczy. No dobrze. To muzyczkę też można by kurwa trochę zmienić, bo Szachci ona że ryje beret, kurwa. To zapierdala. Jak kolorowa. Patrzcie na TikToku live'a odpala. Nagrywa na telefonie. Słuchajcie, tam mamy kotarę. Teraz jest bardzo ważne zadanie. Zaczniemy może od lewej drużyny, co? Tłumaczysz to? Tak, wytłumaczymy. Za każdym razem... Zaczną, to niech oni zaczną. Spokojnie, za każdym razem jedna z drużyn pójdzie za kotarę. I ta druga naradza się. Tak. Bo jest na przykład taka kategoria, że nie wiem, ktoś musi się ustawić od najgłupszej do najmądrzejszej. I wy się zastanawiacie, jakich oni wyborów dokonają, nie? I po prostu za każdą osobę będziecie mieć 5 punktów Aha, okej. trafioną. Oni pomyślą tak. No. No dobra, to która drużyna zaczyna? Oni wybierają pierwsi. Oni wybierają pierwsi. My możemy pójść za kot. Tak. No to wyjdziecie za kotarę. I słuchajcie, musicie, ale stop. I teraz poczekajcie, w waszej... Każdy będzie. Ale Ale chodzi, bo Jeszcze nie. Naradzamy się. Ale wy się naradzacie, jeszcze nie wiecie, czekajcie, Mało, to nad jest jakim bardzo pytaniem. ciekawe. Stop. Słuchajcie, pierwsza kategoria to jest ustawienie się od osoby najmądrzejszej. I wiadomo, potem idziemy do coraz mniej mądrych. Szachta pierwszy. Panowie, idźcie tam. Szachta za kotarę. głupi pastawika. Szachta pierwszy. Bo oni wiedzą, oni wiedzą. Tylko musicie mówić cicho, żeby się Gdzie zastanowić. jest A wy się też zastanawiacie. Ej, poprosiłbym kartkę tutaj dla chłopaków. Od najmocniejszej. To sobie będą zapisywać. Kartka tutaj dla chłopaków. Ale my wybieramy ich, nie? Od najmądrzejszej. No ja będę pierwszego owca, bo mogą przyjść. To? To na jego... I mniej mądrych. A od lewej do prawej? Z lewej do prawej. Ja wybieram na Panowie, od lewej do prawej względem nas. Ja na środku.
Od lewej do prawej, czyli najmądrzejszy ma być od lewej. Najmądrzejszy jest na samym końcu, po prawej. Najmądrzejszy jest tutaj. Tu. Ale my nie... Ile mądrzejszy? A najgłupszy Tak, tu. Dobra. tak jest. Ja jestem kurwa... Ja myślę, tak? Ja jestem, ale ja jestem ten drugi najgłupszy, tak? A nie tego małego na pierwsze, że najmądrzejszy? My jesteśmy gotowi już! Czyli mały na Czekaj. Nie, jeszcze nie! Nie! Czekajcie, to jest najmądrzejszy, potem trochę Ale najgłupszy, najmądrzejszy, i najgłupszy, tak? Nie. Jego trzeba tak najmądrzejszy, go kurwa gamonie skończył. Najmądrzejszy. Na znaczenie? A, słuchajcie mnie. No tak, no. Dobrze by było, jak on się... Nie, oni wiedzą. Nie tak jak... Wiedzą. Co myślimy? Dajcie są kupić. Jesteście gotowi za kotarą? Nie, tak. Dobra, macie 5 sekund. 5. Może mamy już. Dobrze. Kto od pierwszej? Szachta? Poczekaj. No to Najmądrzejszy, tak? ten zapisuj, poczekaj. Dobra. Od najmądrzejszego, tak? Od najmądrzejszego. Szachta? Okej. Wiadomo, no to jest chyba kurwa wiadomo. Dobra. Też Ale nie, poczekaj, bo oni teraz mogą się przestawić. Ale jak się mogą przestać? Nie. No nie, no. Pilnuje ktoś ich? Ja czekaj, to ja ich będę pilnował. No. Oni nie mogą, no tam są ludzie. Dobra, no. Kurwa, O. 100% trafiliśmy, kurwa. Szef pojęło stoliki. No jak przestawili się teraz? Niech zapiszą na kartce, Boxdel. Niech Casio zapisze na kartce po prostu. Znaczy, No jak już teraz powiedzieliśmy? Nie, ja ich widzę, poczekaj, stoją. dobrze. Szachta pierwszy, drugi. Tazy. Teraz to już... Dobra, trzeci. Owca, tak? Polański? Polański. Dobra. I owca na końcu. I owca na końcu. Stójcie już. No. Dobra, chodź Boxdel, musimy teraz kotarę. To ty robisz kotarę, a ja będę czytał. Dobra. No. Odkrywamy, gdzie to jest. Drużyna Dona Casio wybrała... Ale patrz, O. patrz jakie jesteście faje. Szachta stał pierwszy i się zamieniłeś w Nie było Polański. tak, nie było tak. Nie było tak. Tak No, było. dostaliśmy zero Tak oszustwa. było. Nie było tak. Traficie grać w E. Tak było, kurwa! Staliśmy tak cały czas! Tak było, tak było. Cały czas tak staliśmy! Czyli Szachta świadomie ustał, że najgłupszy, tak? Tak! Będziemy w Tak. nimi... Ej, ale Szachta to jest świadomie, realne! To jest realne! To jest realne! Wy nie umiecie po prostu przegrywać. Jest git. Jak A wam się wy nie podoba? umiecie grać fair. No bo my już... Kurwa, to jest realne! Dobra, I teraz wy. Zgadliśmy wszystko? Na odwrót. No, ej, ile Tak, zgadliśmy? My wszystko. Wszystko zgadliśmy? Wygraliśmy. Co? Nie. A przecież wy nie zgadywaliście. Wy nie zgadywaliście. W sensie, czy strzelaliśmy? Teraz wy Casio zgadujecie. i chłopaki mają 0 punktów. 0 punktów. A teraz wy walczycie o punkty. Aha, okej. Przecież mini-owce ostatniego obstawili. Tutaj się naradźcie się tam po szach, dobra? Owce, Ale mini-owce 5 punktów. Owce trafili. 5 punktów Owce macie. trafili. I Taziego też 5 punktów macie. Taziego też byśmy trafili. Jak nie? Pilnujcie ich tam Dobra, reżyserkę, jakie czy oni się nie przestawiają, nie? Jakie zadanie? Poczekajcie, ale kogo? W jakim celu? Najgłupszy od najgłupszy do najmądrzejszy? Pierwszy będzie Leku, drugi będzie Don Casio, Od najmądrzejszego trzeci do będzie ten najgłupszego. łysy, Od najmądrzejszego do będzie ten najgłupszego. Dobra, Don słuchajcie. Casio. Cicho. Więc tak. Ja tak to widzę. Oni to specjalnie zrobią, kurwa. Teraz słuchaj. Tak. Leku. Słuchajcie mnie teraz. Trzeba to lusu popierdolnąć. Co? Nie pokazuj się, pas. I widzowie proszą, żebyście też nie przekrzykiwali się wszyscy. Bo wkurwia ich to i będą was nie lubić. Nie krzyczcie, kurwa. Nie podpowiadajcie. Nie podpowiadajcie nam. Leku będzie pierwszy. Leku będzie pierwszy. Leku będzie pierwszy. Leku będzie. No ile, kurwa? Dobra, 5 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Dobra. Adam? Czyli Oj, tak. Czekaj, chwilę. Ten weź tam zapisz, tylko No. tak, ten po cichaczu, żeby oni nie słyszeli, no. Od lewej, tak? No. No to tak. Cicho. Od lewej. Leku. No. No i drugi będzie na pewno wampirek. Na 100%. Dobra. Kurwa, ile czasu? Dobra, już. Ty wy dłużej, kurde, robiliście to. Ty dłużej. To jest... Kiedyś spięty, gdzie ci się spieszy w ogóle? Patrz! Kurwa. Zaskoczyli. Casio tylko. Ja I pasta. pierdolę. Casio i pasta. To Dobrze. tak lepiej rządzi. Jest! Ale patrz, a chciałem dać tak, nie? I zamieniłem. Ja widziałem bark Szenosa ogólnie. Zgadliśmy prawie wszystkich. Ja wiedziałem, że tam stoi, ale... I znowu to samo. No widzicie, znowu widzieli. Nie wypróbowaliście ich. Ale ja myślałem, że to jest wasze zagranie właśnie, że się pokażecie specjalnie, a potem się zamienicie. Jasne. Nie, dobrze, to nikt nie patrzy. Nie, nikt się nie zamieniał. Tak, Nie. tak. Wy pozwalacie, żeby oszukiwali. Myślałem, że to tchórę zrobili. On no, specjalnie przychodził, pokazywał Tak, nam się, tak, że niby tak. to, i od razu wiedzieliśmy, że nie będzie z tej strony.
Dobrze, słuchajcie, kolejna Pomogłeś kategoria, nam. panowie, Pomogłeś nam. kolejna kategoria to ustawienie się od osoby z największym charakterem do walki. No to wiadomo, że Szachta pierwszy. Ja pierdolę te. Ja mam. No ale No to ja tylko trzech niech idą, bo już wiemy typ pierwszy. To zobaczymy, ile będzie wiedział. Nie no, charakterny ty jest za chuj, nie? Z krakiem. Ale charakterny pokazałeś, ja pierdolę. Najebał ci 60 kilo chłop, ty. Napierdolić jak psa. Do końca, tak jak ty. Do końca walka. Do końca to ty się kurwa wiesz. Dobra, panowie, zapraszam za kotarę. Za kotarkę zapraszam. Bartek pierwszy! Dobra, ej, słuchajcie. I proszę, Od której strony jest największy? Od prawej? no od lewej. Od lewej, tak jak lewej? ostatnio. Od lewej naszej. Tutaj, z tej strony. Czyli twoi... Od tej strony największy. najmniejszy, Dobrze, już, spokojnie, daj dopytać. No, to jest zabawa tylko. I proszę, żeby się nie przekrzykiwać, widzowie tego nie lubią i narzekają na to. Tak zrób. Oni to będą wiedzieć, oni to będą wiedzieć. To za łatwe. To jest za łatwe. I przeszedł w lewo, przeszedł w lewo, przeszedł w lewo. Już! No dobra, zapisałeś to? Poczekaj, Tazy pierwszy. Nie krzycz. Ułatwiliście im. Oni to wzgadną teraz. Polański i Szachta. No ja się tam na charakter nie znam, panowie, więc dam wam wolno. Pierdolony pokazał, patrz. Nie, to już oni mają zapisane. Jest? Macie? Ja nie. Dobrze, mamy. Dobra. I proszę. Owca ma najmniejszy charakter do walki? Czy tak ci kazali? Zgadza się, Tak mi Tazy. kazali stanąć. Ale poczekajcie. Owca nie zgadza się, tak, z tym ustawieniem? Kurwa, owca dałeś się, kurwa, tym lamusom. Kurwa. Charakter mam, wiem, że duży, ale dobra. A uważasz, Bartek, Ty, miękki ten Bartek, Dobra, nie uważasz... podkręcaj już. Ale nie, pytam. Dogadaliśmy się i tyle. Najważniejsze, że się nie Ale ten. to kurwa Najważniejsze, że Szachta nie uważa, że ma większy charakter i owca. Tak, ja Ale to... No czekaj, to niech Tylko dam tego poczekaj zgadnij, chwilę, tak? stop, czekajcie. Walkę Panowie, robimy, kurwa, a albo w chuja. skomentujcie ustawienie tym chłopaków. Dobrze ustawione. Nie, to nie jest dobrze, co ty pił. No mini Ale owca to o to chodzi, żebyście wy się nie domyślili. Tak, to nie, ale od której strony kto ma największy charakter? Tu jest największy charakter, a tu najmniejszy charakter. Tazy jest największym charakterniakiem? Tak. Przecież to jest normalne, że pierwszy powinien stać Bartek, charakterny Szachta i dopiero później Tazy. Dlaczego? Bo on wygrał ten na Narodowym, nie? Dobra, A Bartek, no bo Dobra, w zobaczymy, ostatnich wy, jaki walkach jest charakter. pokazał wielkie cojones. To nie podlega dyskusji. Polański, świetna walka z Ferrarim. Wypowiada się, no. To mini-owca na samym końcu, no chyba tylko dlatego, że wygrał z mini-Majkiem. Nie tylko z Mini-Mike'em Ja wygrałem. bym zamienił mini-owce, to Czemu jest dałeś Szachta. się na ostatnie miejsce, powiedz? Tak chcieli, ja się nie pcham. Uważasz, że jesteś Ale jak się charakterny? nie pchasz? Ale Jeżeli nie uważasz, uważasz, ale nie uważasz, że masz najważniejsze. mniej charakteru niż Szachta, tak? Ale wy nie zgadliście, to jest najważniejsze. Dobra, panowie. Ja bym tak nie dał. Ja stoję. Teraz wy. Owca dał się, wiesz, no. Daj się zepchnąć, jest Tak, niszczalna. tak. Słuchajcie, Macie kartkę? Dobra, nie pokazuję. Zapiszcie sobie. Teraz wy. Chodźcie od tamtej strony. Chodźcie, wchodźcie. Jak ty mogłeś tak, żeby... patrz, a sami zapisali... Chodźcie tędy, Co to chodźcie tędy. napisali? Dawaj tu, A ciebie ostatniego dali. No. O to chuj. Trudno, owca, myślałem, że jesteś charakterny. Patrz to, robimy tak. Ale tak powinno być ogólnie realnie, bo tak powinno być ogólnie. Bez urazy, bez urazy, ale... Czemu? Czemu? Mówiłem, że Czemu mnie byś Nie, nie nie podał, widać. stary? Czemu mnie przeciął? No, a on jest... Ale stąd nie widać. Ty się wnięty chyba. On pojmany jest. Ale mnie stary jest, widziałeś mnie kiedyś stary, charakter, wiesz, to walczy. podał, bo coś stary? No nie, ale to gdzie? No, ja tutaj. No, dobra. Dobra. Sama, każdy ma... Dobra, słuchajcie. Dobra. Charakter do walki. No i tak to jest. Dawaj Don Casio. Zróbmy tak. Ale dadzą mleku. Oni dadzą mleku. Oni dadzą mleku. Oni wcisną mleka. Nie, pierwszy będzie leku. I to zobaczymy. Po co głosuj? Dobra, też mi się No, leku będzie. Będzie leku.
Ja mogę napić. Dopiero drugi będzie. Będzie Leku pierwszy, potem Casio, potem Pasternak i dopiero ten. Nic nie zrobi. Ja go lubię. Dzwonisz na policję. Nie mam nic do niego. Wiemy, że da to Jesteś kurwa boksem. Ja nie biorę tego. nie szukam awantury. Bo to charakterny, nie widzisz? I patrz, teraz będzie Leku, potem będzie Don Casio, A, przestań, no jasne. potem będzie ten. Zobaczcie. Pasternak, no zobaczysz. Macie? Dobra. Ja was robię po mojemu. Dajcie to do Michała. No to zrobiliśmy po kartkę. twojemu. Teraz po mojemu, tak. Zrobiliśmy Tam to było, tam Dobra, po waszemu. odsłaniamy. Nie no, Pasta powinien być pierwszy, piękna walka z Labrygą. Ale pierwszy mam dobrze, pierwszy mam Nie no, dobrze. Pasta powinien być pierwszy. Pasta powinien być pierwszy. Pasta pierwszy, przecież walka z Labrygą najlepsza była. Na całym fame. Dlaczego nie jesteś pierwszy? Nie no, Dobra, dwa mamy git. drugi od razu powinien być kurwa Kasiusz. Zgadza się tylko Leku. Charakterna Nie walka. mamy, dwa mamy git. O charakterności akurat... A na którym miejscu? Nie. Leku jesteś pierwszy. O charakterności szachta może powiedzieć... Nie no, kurwa. A ty najwięcej. Ej, nie no, mówił, To ej. już jako kurwa ostatni. Ty tylko mnie zgadzasz. Nie, jako pierwszy. Stój tam, jako ostatni. Pierwszy. O pierwszy. O, Ja pierwszy. O, kurwa. Owca uczy się charakterności. Dobra, panowie, zapraszamy. Ile było punktów? A ja przecież wiedziałem, że ty będziesz pierwszy. Przecież ja to im powiedziałem. Uczy się charakterności. Śmiało, pchnij go. Czemu nie ma podglądu na ekranie? Wiesz, na niego. Żebyście nie mogli widzieć, co się dzieje za kotarą. Ale teraz możemy włączyć ekran. Teraz bardzo bym prosił o obrócenie telewizora. Podsumujmy sobie punkty. Podsumowanie punktów. Była taka rozgrzeweczka, bo za chwilę przechodzimy do trudnych pytań i mocnego cage'a, taki poczwórny face to face trochę tutaj będzie. No trochę. My mamy 40 czy 90? 90 punktów ma drużyna niebieskich, 40 punktów ma drużyna czerwonych. Tak więc Wy wygraliście. gratuluję dla rodziny. Gratuluję charakterności. Drużyna niebieska, a teraz muzyka off i przechodzimy do tego, co ja najbardziej lubię, Ja po jednym... czyli do Dublowaliśmy ich. małych kłótni. Teraz idziemy w cage'a już. Rozmawiamy. I dla widzów tylko taka informacja, to będą taka rozgrzeweczka po prostu dzisiaj na Fame Battle. Testujemy sobie troszeczkę formatów, a teraz przechodzimy do mocniejszych rzeczy, bo doprowadzimy tu pewnie do kłótni i dymów. Bartek, pytanie dla ciebie. Jak się czujesz po reality show, w którym no, widzowie jeszcze nie wiedzą, ale w następnych odcinkach twoja spina z Casio jest bardzo intensywna i też chwaliłeś się po programie, że uderzyłeś Casio tak w głowę, że upadł. Tak, dostał i to chyba z 2 razy nawet, nie? No jak On jest siedziałem tak na pusty. kanapie, charakternie Czekaj, podbiegałeś. jest tak pusty, kurwa, że ja już na końcu już mnie tutaj prosili z reżyserki, że nie mam go bić oczywiście, bo widzieli, że to jest lamus. Widzieli, że to jest lamus. Ale czekaj, daj powiedzieć. Widzieli, że to jest Widzieli, że to jest lamus. Widzieli, że to jest lamus. Czekaj, daj powiedzieć. Widzieli, że to jest lamus, że nawet nie wstawał. No to ja już do niego podchodziłem, mówię wstań. Mówię, bo cię nie będę bił jak siedzisz, żebyś potem nie płakał, że cię bije jak siedzisz. No i wstał, dostał chlapę i padł. Tyle w temacie. Ale daj powiedzieć. Jebana, kurwa. Ale no daj powiedzieć, ja mówię prawdę, i ludzie zobaczą jaka jest prawda, że ja Jedynie podchodziłem, wołałeś ochronę, żeby stała przed słuchajcie, tobą. 4 razy dostał w Cioto łeb, jebana. 4 razy dostał w łeb. Charakterniak, największy powinien pierwszy tam stać. Nie jakby ktoś... 4 razy nie- go uderzyłeś... Czekaj, daj powiedzieć, nie wpierdalaj się, kurwa, Pasta, ja pierdolę się wpierdalasz. 4 razy, nie, jak 4 razy z partyzanta? Mówię, że my się nie wpierdalał. a Słuchaj, teraz ale nie, też no dobra, no bo rozmawiam. teraz mówi z partyzanta. Z partyzanta nie było, bo mu kazałem wstać. Ja- Chyba za trzecim kazał- razem, raz- za raz czwartym ty razem tenis kazał mówię, siadać, kurwa, wstawaj, na kolana mówię, ciągnij. wstawaj. Raz I ty tak jak to wstał, tak powiedziałeś, szybko żeby padł. wstała, tak tylko 3 razy uderzałeś. Dobra, czekajcie, Tak, porządkujmy to, bo jest... za niewyparzony pysk, po Harminer, prostu. Pasta, niewyparzony jakie pysk. jest twoje zdanie na ten temat? No nie no, Bartek niecharakternie się zachował i uderzył go 3 razy, przynajmniej jak Casio siedział. A 4 raz? To powiedz 4 jak było. A 4 raz to chyba stał i go wtedy uderzyłeś. O, i go tyle. pierdolnąłem tak, że padł i kurwa... Ale ty się szachta z tego cieszysz? Nie, ja mam go w dupie, stary, ja mam... Ktoś ja mam przygotowany i go Nie, uderzyłeś? czekaj, ja mam... Kto był najebany? Nieprzygotowany, najebany ty jesteś ty, Ale, to widać. ale jaki Próbujesz nieprzygotowany? wypłacić ten Jaki alkohol, nieprzygotowany? No to nie trzeba było kontrolować słowa, które mówi, tak? No właśnie. To jakbyśmy szli tym samym tokiem myślenia, to ja powinienem dojść i cię strzelić w pysk. No to byś dostał Za ty to- w pysk. to bym- A pamiętasz, co powiedziałeś na reality show? Co mi zrobisz? Jeszcze raz. Pamiętasz, co powiedziałeś na reality show, co mi zrobisz? Opowiedz. I mnie Na środek przeprosiłeś? stędy bym Opowiedz. No właśnie. Albo zadzwoń na policję. No, Zadzwoń na policję ty możesz zadzwonić. Zadzwoń na policję i powiedz, że Tak. ci pogroziłem.
No zadzwoń nam. Reżyserka, poczekajcie, poprosimy Czekajcie szybko chwilę. 2 Ja stędy, pierdolę, jaki to bo jest chcielibyśmy wydawcy, robić króciutkie face to face. Tak jest. kurwa, Tutaj ciota pierdolona. proszę o 2 hokery. Tylko sprzedaje, kurwa. 2 hokery tutaj. 2 hokery, tak. To ja może się spytam Nie, Adriana. jeszcze, żeby trzymać się w ryzach jakby tą Ale o to merytorykę. sytuację. Ja wiem, ale mam pytanie do Bartka odnośnie jeszcze pasty, bo pomiędzy Bartkiem i pastą też trochę grzało. Wymień 3 najgorsze cechy Michała Pasternaka, które ujawniły się według ciebie w programie The Game. Porągiewa. Nie, porągiewanie. Nie mam w sumie, ja nie myślę o tym, jakie on ma cechy, kurwa. A co najbardziej cię irytowało, że wspierał Casio? Tak, najbardziej mnie irytowało, że on zawsze te swoje docinki. Zawsze musiał jako drugi, jako musiał trzeci dochodzić. Jak ja się kłóciłem, kurwa, z Kasiuszem, no to on zawsze dochodził jako drugi, jako trzeci, czy tam jak z kimś się kłóciłem. Nie dochodziłem. Ale czekaj, daj mi powiedzieć. Zawsze jak ja coś chciałem powiedzieć, albo jak ja się z kimś kłóciłem, no to Pasta zawsze te 3 grosze dodawał swoje, nie? Zawsze albo się podśmiechiwał, albo jakieś podśmiechujki, albo jakieś 3 grosze dawał. To mnie najbardziej wkurwiało w nim, nie? To są te 3 Nie, no to jest jedna. To jest jedna, a To jeszcze najbardziej denerwują u To jest mnie? jedna i tyle starczy. To jest jedna, że zawsze wtrącał się jako trzeci, jako czwarty, zawsze się wtrącał, nie? Trzeci, czwarty, a drugi kto? Drugi byłeś ty. A pierwszy? To w takim razie? Ale To był pierwszy. nie, To był pierwszy. Zawsze jak ktoś coś gadał, czy tą Kasiusz zaczął... Ja ktoś pierdolę, potem jaki on powiedział, jest głupi. ale czekaj, daj powiedzieć. Zobaczcie, jaki Potem- on jest głupi, Ale zobaczcie, kurwa. jaki on jest głupi. Jako zawsze, Słuchajcie, jako trzeci, a czekajcie. drugiego i pierwszego zawsze, nie ma, nie? Zawsze tak było w Ja tym domu. pierdolę. Że zawsze Kasiusz mówi, patrzcie, jak on jest głupi, patrzcie to, a Bo pasta, jesteś a tępy, pasta, kurwa! a pasta W zawsze pierwszym jako drugi... odcinku pokazałeś! A pasta jako Nawet drugi zawsze Polański z ciebie klaskał, bekę, klaskał kurwa. i się śmiał z tego. Łachadar z ciebie, kurwa, twój boss, kurwa! No, ja nie wiem, co on gada, dlatego Dlatego usiądźcie bliżej, Kasio, Face to Szachta, face, zapraszamy kurwa. na chwilę. Pysk. Chodź. Wieku, Poprosimy, Face to face. prosimy ochronę. Zaraz polecę. No i dobra, panowie, Łacha z ciebie, Darku, Ale na jakie twój łacha, boss! chłopie, No ty byłeś kurwa. łachem, kurwa. Kurwa, Ty byłeś śrubkę łachem tak- 4 razy, śrubkę tak słuchaj, jakby mnie ktoś skręcisz, strzelił w kurwa? pysk 4 razy, to bym nie wyszedł z tego domu. Ja cię 4 razy w pysk trafiłem. Dlatego jesteś, Ani kurwa, razu, lamus. ani razu, Jak ani razu, kurwa? Raz jak siedziałem na kanapie, podbiegłeś ci No i zajebać, dostałeś za to. się schował za ochroną. Ale I nikt się wtedy nie biegł, schował, tylko kurwa. ochrona No tak, wpadła, tak, kurwa, kurwa, chłopie. latałeś. Dostałeś Tak pysk, latałeś, dostałeś kurwa. pysk 4 razy. I mi to starczy, mi to starczy. Ja ci Zajebiście, udowodniłem, no tak. ja ci No i udowodniłem. Ja ci teraz pierdolę w No to dawaj, no to zobaczymy, zobaczymy. zobaczymy. Ty nie masz w ogóle ciosu, nie masz To siły. zobaczymy, chłopie. to No zobaczymy. Ja Ty wczoraj jesteś widziałem, lamus, mi ty jesteś wczoraj lamus, podesłali ty twój jesteś lamus. kurwa sparring, to No. ja pierdolę Ale zabawy, dobrze, myśl sobie zabawy. tak, myśl, to jest No zabawa, zobacz, dokładnie, no myśl. to zobacz. Myśl, że ta podwójna garda coś Zobaczysz. da? Jak ty masz takie chude witki, kurwa? No ja mam Chłopie, normalne Ty masz witki, chude kurwa, witki, ja nie mam, kurwa, Jak ja ci nawet przez gardę pierdolę, nie to cię zabiję, wpierdalam kurwa. jakichś sterydów. Ja też nie wpierdalam. Mi to Ja też niepotrzebne wpierdalam. na takiego leszcza Ja jak ty. mogę badania zrobić. Na takiego leszcza Mogę jak ty badania nie- zrobić. Panowie, spokojnie, teraz... Jak zrobię badania, nie, dobra, jak wpierdalałeś- zrobię badania, wpierdalałeś to wpierdalałeś słuchaj, jak masę zrobię sterydów. badania, będą małe Wpierdalałeś rękawice? małe- Jak zrobię badania, będą Będzie małe... no limit? No limit walka. Małe rękawice. No limit. Małe rękawice. No limit. Zgodzisz się na to? No limit. No jak się zgodzę, No no limit. limit, małe rękawice? Jak wyjdą ci badania, że jesteś czysty, tak? To wtedy weźmiesz będzie małe... małe Ze rękawice. wszystkiego, tak? Tak. Czysty od Ze wszystkiego, wszystkiego. od Od wszystkiego. wszystkiego. tak? Tak? Tak. Przyklepane? Dobrze. Okej, no to Okej. wysyłamy cię To- w takim razie na badania To wyślij. antydopingowe. Jeszcze mamy dużo czasu. No. Czyli nie kujesz dupy. Nie. Okej. Jesteś odblokowany w Mogę to pełni. udowodnić. Okej, No dobrze. to mam pytanie do ciebie, czyli uważasz... Ale ja- teraz, Ale kurwa. pizdek. Cię Chłopie, kurwa małe- zajebie. Zmiany... Ale czekajcie, żeby teraz kurwa nie było, że on będzie z tego się wywijał, kurwa. Żebyś się To wywijał ty, z żebyś tego. się nie Olek, wywijał. ty Ty, pierdolę żebyś nie bałeś. wywijał, że mu coś tam kurwa wyjdzie i powie, ale to jest kurwa na kontuzję, bo ja wiem jak to pierdolicie kurwa. Nic nie Wszyscy. wyjdzie. No, Jakie nic badania nie ty wyjdzie. chcesz zrobić, na co? No, olimpijskie. No ale jakie olimpijskie, na co? No, kurwa na sterydy twoje. Czyli całe życie jakby, tak? Badania na sterydy olimpijskie. Nie ma problemu. Ale to olimpijskie to, że całe życie nie mógł nic Nie brać. wiem, co to jest, stary, no nigdy ich nie Czy robiłem. tam ile... Badania, kurwa, No to jak przecież on wyjdzie, brał że- kiedyś, tam się Ale przyznał. to nie wychodzi, że kiedyś, Jak tylko na ten brał? moment. Czekaj, bo zaraz jak brał, no brałem, przecież o tym wiesz, że brałem. Tak, jak ale ci teraz nie wyjdzie w jestem. badania. No Ale teraz nie jesteś co, od kurwa, od tygodnia? Od roku. Nie, od roku, kurwa, od roku. To od roku roku. ci, kurwa, chyba nie staje od, kurwa, Od roku. tenis ci nie Od roku. podaje od roku, kurwa. Zamknij mordę. No co, Od kurwa, roku, zamknij kurwa, mordę. od roku. I ci No. to udowodnię i wziąć małe rękawice. To Tak. zobaczymy. To udowodnię. No udowodnię ci to. Super.
Dobrze, panowie, do was jeszcze przejdziemy. Nie, może niech jeszcze chwilę posiedzą. Czyli co, uważasz, że pokazałeś dominację, tak? Genetyczną w programie Tak, Casio? Genetyczną Zdecydowanie. Genetyczną wpuść. Jedynie co on Pierwszym pokazał, odcinku. jaką Pierwszym nominację, odcinku jaką pokazał. nominację oczywiście on pokazał, no to wiadomo, pierdolił tylko, nie? Co pierdolił? No pierdoli swoją potę. Dominacja. No i właśnie to jest pasta. I to jest identycznie. trzeci. Jak coś gadał, jako trzeci. drugi zawsze się musiał wtrącać. trzeci. nie? Ale to przecież Zawsze. powiedział Hubert, nie... Ale ty zawsze jako drugi musiałeś się Ale wtrącać. to powiedział Bartek- Hubert, nie Casio, to o co ci chodzi? Ale po co w ogóle No się śmieję odzywasz? się Ale z- siedź tam cicho, po co się odzywasz? Bartek, a Ale jak, dlaczego mam jak się zareagowałeś na to, że w reality pojawiła się też wiązanka od Casio, jeżeli chodzi o twoją lojalność wobec zasad, Ale mnie to nie interesuje, co on gada, bo to nie zna, nie kto, tylko ale co, poddał to pod wątpliwości, że no, zawsze zmieniasz zdanie. nie? Ale to ja mogę dla niego zmieniać, kurwa, co 3 sekundy zdanie. A nie dla mnie. Ale jest to prawda. Ale to, to dla siebie. powiedziałeś, Dla to- siebie ja wiem, co ja robię, więc jak ja dla wiem, co ja siebie? robię i wiem, To co ja po co mówię. pierdolisz Ale to to cię w nie wywiadzie? interesuje, a ty nieraz pierdolisz głupoty, że w fejmie nie zawalczysz. To powiedz. Jak? Ja? No, Powiedziałem, że nigdy nie zawalczysz w fejmie. Gdzie? Pokaż mi. To gdzieś mówiłeś, Pokaż. kurwa. Gdzie? No to ludzie to znajdą i No to cię pokaż, zweryfikują. to pokaż. Ludzie to znajdą. No to pokaż. Mówił czy nie, Bogdan? Pokaż. Że nie będzie w fejmie walczył? Pokaż. Zabić. No Co nie? Pokaż film. Hubert mówił. Miniowca mówił, czy nie? Nie wiem. Dobra, zobaczymy, pierdolisz zobaczymy. farmazony. Nie, Nie to masz nie są żadnego farmazony, kurwa, argumentu. bo dobrze wiesz, że tak było. Nie ma- Że mówię, że w fejmie nie zawalczysz. Nie, ja w tamtym czasie oczywiście, że nie zawalczę. Ja to wszystko No, w wyjaśniłem. tamtym czasie, a ja w tamtym czasie oczywiście mówiłem, że nie zawalczę z Deniszem. W tamtym czasie. W tamtym czasie. po tygodniu Tak. się zmieniło. Tak. W tamtym Czyli w czasie. tydzień i stałeś się kurwą. A ci potrzebowałeś... Bo Kurwą to jesteś ty, że zmieniłeś kurwa powiedziałeś zdanie. takie słowa, Jesteś kurwą. kurwa. Ty zapominasz, co mówisz? No, ty zapominasz, Powiedziałeś, co że mówisz. wolisz być, kurwa, Ale biedny, chuj cię to interesuje, ja se mogę mówić co chcę. I w tydzień Rozumiesz? zmieniłeś, że wolałeś Mogę być se kurwą? mówić co chcę. Ja ci mówię, I cię kurwa, pierdolę co ty zaraz mówisz? jeszcze, kurwa, No piąty wal, raz, kurwa. Wal, kurwa. Co ty myślisz? No, to kontroluj, Że kurwa. ktoś się ciebie boi, Kontroluj. kurwa. Co ty kontroluj, co No. mówisz? Bo to ty, Nie kurwa, pluj. twoje słowa Nie są. pluj. Kurwa, leszczu jebany. Leszczem zobaczymy. Ty jesteś, kurwa, Zobaczymy, ale kurwa, bity. zobaczymy, kto jest leszczem. Będziesz tak samo bity, kurwa, jak w domu. No, zobacz. Jak w domu, kurwa. No tak jak w domu. Kurwa, jak w czekajcie, domu. aż ochrona Chłopie, będzie wtedy jakbyś mnie biegłem. kurwa raz pierdolnął w domu, to bym No. ci nie dał z domu Kurwa, wyjść. spał. Bym ci z domu nie dał To by wyjść. nie było Cię reakcji. rozkurwił jak żabę. Nie byłoby śmiechów z ciebie. No dla się z ciebie, Ja kurwa. żeś Jakby ciebie nie było, pierdolnął i by cię jakby zawinęli. ciebie nie było i By tego cię twojego karetka wyparzonego zawinęła. ryja, By to cię by nie karetka było. zawinęła, kurwa. Czy wypowiesz się jeszcze o jakichś spekulacjach Casio w reality odnośnie tego, że jesteś konfidentem? Bo Ale też to mnie to często pojawiło ale się nie te słowa. podkręcaj, kurwa, nie podkręcaj, bo ty też, kurwa, Ale mam podkręcasz. prawo to robić. Nie podkręcaj. Ej, ale jesteś Miej w sobie robocie. prawo. Jesteś w robocie czy nie? Miej sobie prawo, ale mnie to nie interesuje. Było tak co czy on nie? gada. Gadał Mnie w ogóle tak? nie rusza. Casio gadał A tak? mają wyjebane, ja go No nie to co słucham. ja podkręcam? go nie Ja słucham, mówię, ja kurwa. cytuję po prostu Pierdoli słowa farmazony. ludzi tutaj, którzy gadają. Że to jest? No. A że to jest? 1000? No i co? No i co? No i gówno. Jajco. Gówno. Jajco. Panowie, sprawdźmy wasze warunki fizyczne i zapraszam do face to face'a. Piękna rozmowa. O, ale będzie zabity. Muzyka. Będzie zabity. Nawet ci ta twoja kurwa. kurwa podwójna garda nie pomoże, kurwa. Wiesz, że małe rękawice Będzie wziąłeś, nie? zabity, kurwa. Małe rękawice. Będzie zabity, Pierdolę cię w małych, cię zabiję, Zajdź, kurwa. na Rozumiesz? badania, kurwa, to wyjdzie. Zobaczymy. masz, kurwa, Żebyś potem, głowie. żebyś potem się... Weź, bo jebiesz, kurwa, odsuń Jebie się. od ciebie, Jebie ci z ryja, odsuń Jebie się, od kurwa. ciebie, kurwa, gównem. No. No dobrze, panowie, zapraszamy. Jeszcze pewnie Też, później sobie porozmawiacie. Przejdźmy do kolejnego starcia. Dzisiaj ogłoszonego, słuchajcie, Michał Wampir Pasternak i Tazy Box, małe rękawice, 3 rundy. Ale chwila, po kolei przechodzimy. No to teraz oni. Miniowca Leku teraz. No to nie po kolei. No to Nie po kolei. dawaj. Teraz Miniowca i Leku, bo Zapraszamy dużo w osób środek. też bardzo Ja tu się nie zmieszczę, przejdę na koło. zapraszamy. Może na samym początku, jak wyjście. pokażmy wasze wasze warunki fizyczne. różnice warunków fizycznych. Leku A jak kontra tam Miniowca. pokażesz? Nie, tutaj, no. Jakieś zbliżenie tutaj fajne by było. Zróbmy rzut karłem. Wchodzisz pod pachę? Ostro. Czas pokaże. Czas pokaż. Nie, no to teraz możemy to sprawdzić. słuchaj. Taką zweryfikuję. Dobra. Dobrze, Co? usiądź Leku. Tutaj gadasz z kolegą? Tak. Zacznijmy w takim razie O czym chcesz od... porozmawiać, kociaku? A konfident pisze do Sandry, kurwa. Ma wolne. Kurwa, nie lubię, kurwa, tego krzesła. Mówiłem ci cały czas, Stać. mówiliście mu to. Czyli to Dobra, będzie... to ja postoję też, no nie No, będę- postójmy razem. Nie, ale to weź usiądź, bo to Nie, się da... nie, mnie to wkurwia. Nie no, usiądź normalnie. Nie, mnie to wkurwia. Usiądź na to. No dobra, jak chcę... O, Dzięki. No i dobrze. Dzięki.
Wystarczy usiąść. Tazy, wystarczy usiąść na tym. Teresa, zostaw to, ty. Tazy, usiąść wystarczy. Nie ogarniam. Teraz to Stary, wciśnij. wystarczy usiąść i kliknąć tym. Dobra. Dobra. Leku i... Dobra, to ja tak będę siedział. Tak może siedzieć, no. Dobrze. Na trailerze wypowiedzieliście wobec siebie parę słów. Leku, jak nazwałeś owieczkę? Nie pamiętam, stary, tak szczerze. Ale jak ja mogę go nazywać, no? go nazwałeś? Dobrze, to inaczej. Co sądzisz o... No ale to jak, no to przecież jest, no ale to ja nie mam z tym problemu, nie? Lekutko, co sądzisz o zachowaniu miniowcy? To jak zachowuje się po prostu na programach, w reality? Miniowca teraz możesz mówić. Jak mógłbyś go ocenić? Dawaj, próbuj. Nie no, mi się wydaje, że to jest po prostu taki mądry głupek, nie? Taka kwintesencja. No po prostu wydaje mi się, że brak poszanowania do zwykłych, normalnych ludzi. Przede wszystkim odwaliło trochę od fejmu, od kasy może. Nie wiem od czego, ale naprawdę powiem ci, że ja poczułem wstyd przechodząc z tobą, nie? Po ulicy. Tak serio, bo ty, to co ty gadasz do tych zwykłych ludzi, normalnych ludzi po prostu, co nawet ci nie zaczepiają, nic nie robią, że nada po prostu. Że nada. Odpowiedz. Proszę. Żenadą jest to jak wyglądasz. O, pięknie. To jest żenadą. Dobrze, Ej, Prosto i ty- logiczne, popatrz jak wyglądasz. Ale ty mnie w ogóle widzisz? Zróbmy, Kurwa. dobra, zróbmy jedną rzecz. No. Zrobisz moją pompkę? Nie, proszę. Ta pompka to jest kurwa... Ale jest moim Nie, wiralem, ja to banuję. tego nikt nie robi i taka jest prawda. wiem. Ale jest... No dobra, a zjesz, kurwa, a zjesz 8 burgerów jalapeno? Wiesz? Jalapeno zjem, ale burgerów burgerów nie muszę jalapeno? takich coś jeść, bo wiem, że to jest niezdrowe. Wiem, że to jest niezdrowe i No i po co dobrze, mi to jest. rzeczy jest Ja niezdrowe. powiem, ja takich rzeczy nie jem, bo wiesz co, tym będziesz chory na ciśnienie, na serce. No dobrze, Szybciej po prostu będzie tyn. A ty już jesteś chory, kurwa, no i co? Przekonamy się, kto jest bardziej chory. Ile ty masz lat w ogóle? No, jestem starszy od ciebie, dzieciaku. Ty masz prawie tyle lat, co w sumie... Nie, trochę nie, mój tato już jest starszy, ale powiem ci, że naprawdę, kurwa, no dobrze się trzymasz, nie? Ja się dobrze trzymam? No, jesteś dobrze zakiszony. A, kisić to będziesz ty. W tobie? O góra? Będziesz kiszony, będziesz kiszony. Obaliłbyś Zakisić w tobie? Proszę? Czy obaliłbyś go? Chcesz spróbować mnie obalić? Czy bym go obalił? Nie, to w Nie, oktagonie. czy bym go obalił? Nie, no obaliłbym go, nie obalił, bo... Powiem tak, powiem krótko, jeżeli mnie w 2 minuty nie wjebiesz, to ja ci życzę powodzenia. Ale ty będziesz tak teraz przez wszystkie po prostu cały czas to samo powtarzał? Czy Ale ty nie, sobie po znajdziesz, prostu- Kurwa, bo ja nie wiem. Ja nie Bo ja muszę... mi się już odechciało w ogóle Nie, słuchać, kurwa, ty wiesz jesteś co? głupi jak chuj, naprawdę, ja nie wiem o co tu w ogóle chodzi. Boże święty. Jak ty się tu, Bo kurwa, ja nie będę- jak ty się tu, kurwa, tu znalazłeś w ogóle, no ja pierdolę, o co Dobrze, chodzi? inaczej ci powiem, nie będę się poniżał do twojego niskiego A, okej, poziomu, dobra, okej. bo ja powiem przynajmniej, zadam ci jedno pytanie. No. Powiedz, jaka jest prawda, że dostałeś zakaz zbliżania się? Ja Do pierdolę. czego? Do czego, kurwa? No, Powiedz. Kto to jak z kim tam miałeś? Mam nawet tego jakiegoś tam live'a, że dostałeś zakaz Dawaj, no. zbliżania się ponoć, że No, dawaj, no. jakieś dzieci czy coś w tym stylu. Jakieś dzieci, czyli co sugerujesz, że jestem pedofilem, tak? No ja nie wiem. Ty nie wiesz, ja nie Gdzieś wiem. jakąś rolkę znalazłem, No. że ktoś tam pierdolił głupoty. Jeżeli nie ma... Pierdoli Dobra, głupoty, spokojnie, to poczekaj, ja mu Ale powiem. ktoś Ja ci rolkę powiem, powiedział, ja to tylko spokojnie, widziałem. nie musisz się bać to, że A ja się nie boję. dziecko nie znaczy, że będę cię ruchał, nie jestem żadnym pedofilem, koleżko. Nie Ale musisz ty, się bać, spokojnie. ja mogę wyglądać dla ciebie jak wyglądam. No. Tylko wiesz co? Tak, ja jestem gruby i wstyd, Ja nie tak, mam rozumiem, nic no. do stracenia. Jeżeli ty mi... Ja co ja mam do stracenia? No Człowieku. jeżeli ty mi najebiesz, No. to najebał mi gościu, który prawie 90 kilo ode mnie więcej waży. Jeżeli No. ci ja napierdolę, to będzie wstyd. A to ty widzę, że sobie próbujesz jakby, wiesz, podbudować się, Nie. że nie Ja będzie... Ja nic Dobra, nie nie przerywaj mi, nie przerywaj Ja mi. nic nie muszę. Dobra, mów. Ja nic nie muszę podbudowywać ciebie, ja wiem, jaki ja jestem, ja się nie będę wywyższał, jaki to ja nie jestem. Ja przynajmniej nie siedzę przed komputerem, nie wpierdalam, tylko idę na siłownię, napierdalam, biegam. No i jestem dobrym ojcem, tak to mogę powiedzieć i tyle. Ja nie muszę się nic robić na pokaz, ja nic nie udaję. Jestem sobą. Żeby udawać coś, to trzeba być tobą. Też mi się wydaje, że ty jesteś zbyt głupi na udawanie i po prostu dlatego pokazujesz... Tak? To zapytam... Dobra, weź mi Dobra, przerywaj, daj mi powiedz powiedzieć. mi, Ej, a powiedz, powiedz mi, weź, bo ja nie będę się... czekaj, Kurwa. Miniowca, ale ty miałeś Czekaj, monolog, no, teraz lekko. okej, proszę. Stary, ty jesteś za głupi, żeby udawać i niestety pokazujesz swoje prawdziwe oblicze, no to ludzie wiedzą, jaki jesteś. Czy jesteś dobrym ojcem? No nie będę, mieliśmy nie gadać na tematy rodzinne. Ja godziny, żeby cię... Dobra, kurwa. Ale Ja poczekaj, pierdolę, Miniowca, i co to po pierwsze jest? sam zaczynasz ten temat, a potem będziesz miał pretensje, że ktoś ci na niego odpowiada. No niech mi odpowie. Dobra, posłuchaj, stary. Jeżeli ty uważasz, że walczysz, to mógłbyś powiedzieć to o Sianosie, nie? Że wstyd nie będzie przegrać, kurwa, z wielkim chłopem. Zobacz, jak ja No wyglądam, ale stary. patrz jak Sianusz wygląda, jak ja przy nim wyglądam. To jestem... No ale dobrze, ale... Nie rozumiesz? Ale rozumiem. Stary, ja jestem, kurwa, my jesteśmy w podobnym stopniu, dobra, może tego nie powiem, kurwa, ale wiesz, no, to, że ja ważę 140 kg, to ja ci powiem, że ja bym wolał 40 zrzucić, nie? I wtedy byś tylko walczył tam, ile ty ważysz? 55? No ile wtedy, jak ja bym ważył 100, to by było różnicy.
Wiesz co, biłem się tak z tym Antkiem, no i co? Ale to jest dobre pytanie. Jak on by ważył 100, ty 55, to ile wynosi różnica? No to różnica wtedy wynosi 45 kg. Dobrze, to powiedz. Posłuchaj, kurwa, nie będę ci klepał po kolanie, bo jeszcze coś sobie pomyślisz, nie? Znowu wyciągniesz jakiegoś TikToka, że Ale jestem... powiedz, czemu ty się telepiesz? Wiesz, to nogi mi się ruszają. Ale nie musisz, to nogi ci się będą w oktagonie ruszać. Słuchaj, teraz powiem ci fajny protip. Masz takie coś, że jak ruszasz nogami cały czas, to palą się szybciej kalorie, a ja chcę jak najwięcej schudnąć, żeby nie być taki upośledzony, wiesz, gruby. No bo mi to, powiem ci tak, no nie gra to na moją stronę, że jestem takim grubasem. No ja wiem, że ty będziesz teraz sobie mówił, kurwa, 140-kilogramowa bestia, ale później wychodzi taki gościu. Ale, chłopie, a nie, powiedziałeś, kurwa, wiesz. ale przecież powiedziałeś, że ubijesz karła, a ja nie jestem karłem, wiesz? A... Wiesz co, to Dobra. wiesz, co to jest pojęcie karzeł? No jak, no niskorosły. Możesz zobaczyć mini Majka, to jest niskorosły, tak? Ja mam 1,60 m wzrostu, więc Ale walczyłeś z Miłajkiem. walczyłem, bo mi taką walkę dali. Po prostu, ja miałem bić się z Rado z Londynu. To nie była walka. Ja miałem bić się z Rado z Londynu. Nie była walka nisko. Nie. Miałem bić... Poczekaj, tobie dali do walki tak. Karła, żula i teraz grubasa, kurwa, to zajebiście jesteś bojowy. To powiem ci, że zajebiście, że w chuj ćwiczysz 10 lat i takich zawodników możesz zajebistych mieć do walki, Wiesz naprawdę. co, ja Powiem ci, że szacun, ja nie decyduję, to co mi dają, To to ja chyba biorę. wolę przy komputerze siedzieć po prostu, nie? Dobrze, zobaczymy, czy będziesz taki Zobaczymy, wyszczekany w oktagonie. 29 zobaczymy w oktagonie. Kurwa, czy dasz radę po prostu pokonać tego niezniszczalnego owcę? Dobra, kurwa, to jest kot jak... Przegadał cię? Czy mnie przegadał? No. Nie chcę się poniżać, po co mam się poniżać? Wiadomo. Ja wiem jaki jestem i ja nie będę robił z siebie nie wiadomo jakiego. Ja powiedziałem, masz więcej kilogramów, więcej ode mnie. Nie powinno takiego zestawienia nawet być. Taka jest po prostu wycofaj prawda. je. Ale ja jej nie wycofam, bo ja się ciebie nie boję. Dobra, nie mogę. Ale wiesz, No, kurwa, to normalne, że się nie zawsze boisz. było tak, że byłeś taki mega agresywny i ofensywny do swoich rywali. Teraz ty jesteś taki w miarę grzeczny do Leka. To nie Czy chodzi- to przez to, że się go obawiasz? Monsterka nie wypił. To nie chodzi Przerażony. o... Nie jestem przerażony, tylko po prostu obiecałem, że teraz będą moje programy, będę bardziej pokazywał się teraz bardzo opanowany, bo ludzie myślą... fajnie, ostatnia walka, że, gratulujemy. że ludzie po prostu myślą, że jestem porobiony, tak? Gdzie nie jestem porobiony, że nigdy nie ćpałem, nigdy... takich rzeczy nie ma, a to ja jestem naturalny, ja jestem sobą. To co mam, tak jak Wiesiowi, podejść mu szybko i po sprawie? Tak mam to zrobić? To było szybko? I ja tylko pokazuję, A, okej, hipotetycznie, tak? Miałbym tak zrobić? Nie, tego nie zrobię, bo on nic nie zrobił, a Wiesiu mnie bardzo wkurwił, to dlatego liścia dostał, proste, logiczne. Ale mi się wydaje, miniowce, że to nie jest kwestia tego, że ty się chcesz tak pokazać, tylko dlatego, że po reality trochę osób pisało, że jesteś krzykaczem i to jest motywacja do zmiany. A nie, to nie chodzi o to, że jestem krzykaczem. Krzykaczem byłem, wiesz dlaczego, z jakiego powodu, bo kąsali mnie, zaczepiali mnie. Jeżeli ktoś ciebie kąsa, to trzeba się bronić, proste, logiczne. Jest atak, jest obrona. Ale Wiesiu chyba... Czyli najlepszą obroną jest atak. tej walki. Proszę? Najlepszą obroną jest atak. Tak, najlepszą jest obrona. Dobra, siedzisz obstrany, no i tyle, no jest git. Panowie, zapraszam do face to face'a, zobaczmy jeszcze wasze warunki fizyczne tak naprzeciwko. Nic Leku kontra niezniszczalny. Bij. Nie, Ja jestem twarz. nie. Widziałeś, jak ich ustawili na charakternego, na pierwszego, kurwa. Rzuć karłem! Rzut karłem! Ale dawaj go. Bliżej panowie jeszcze. Bliżej. Chwilę bliżej. jeden Nie, rzut! kurwa, jest okej. Jeden rzut! I zbliżenie. I dziubek. Leku kontra niezniszczalny. Tę walkę będziecie mogli obejrzeć na żywo w Radomiu 29 sierpnia. 140 kilo kontra 55 kilo. Poprosimy... Jeszcze chwilę. Leku, Publiczności. do publiczności. Pozdro Słuchajcie, publiczność. Kupujcie bilety Kurwa, którą fejma.tv. stroną ja Widzimy stałem? się 29 sierpnia w Radomiu. Leku, chciałbym, żebyś odpowiedział, ponieważ cały czat pisze Leku fans hooligan. Leku fans hooligans. Chyba jakaś... Kurwa, bo zaraz stąd nie wyjadę. Przestańcie tak pisać, ludziska, to są charakterni ludzie, kurwa. Bardzo dobrze, Leku, fajnie ten. I Widzę, to że... jest w sumie dobra odbitka do mini owcy. Jak skomentujesz to, na przykład łączenia Leka z kibicami na Omegle? Widziałeś? Widziałem, nie ma pojęcia, to się nikt nie wypowiada, proste, logiczne. Ej, ale to jest... kurwa, przecież to jest najlepsze pytanie, jakie może być zaogniające. Ty jesteś kibicem Górnika Zabrze Tak, ze kibicem. Śląska. No a Leku przecież jebie starą Turcidę. Żeby jego go nie jebali. Ja się nie będę na ten temat wypowiadał, bo to jest, tego się nie powinno powiedzieć. Ale szanujesz za to Leku? Pozdrawiam chłopaków. Szanujesz za to Leku? Za te słowa o Powiem twojej tak. Torcidzie? Pies go jebał. Dobra, czyli co, pozdrowienia do chłopaków, z których robisz po prostu cioty, tak? No, To nie pozdrawiamy są, również wiesz chłopaków co, serdecznie, kurwa. powiem tak. Tutaj charakterny kibic Inaczej- stoi Tortidy, właśnie widać go Inaczej tutaj. ci powiem. No.
Dopóki szczekasz przez internet, to możesz czekać. Powiedz im to w oczy. Ale ja jestem tutaj teraz. Ale no jesteś Ale oni tutaj. siedzą, to jak mam im powiedzieć, no? Ale jakbyś miał powiedzieć to w oczy, to byś No. kurwa przemykał tak, kurwa. No tak, bo staliby w 5 Nawet nie zdążyłbyś spierdolić. Bo tak to I działa tam właśnie. tam nie potrzeba więcej osób. Ale Jedna osoba przestań- by ci dała radę. Przestań gloryfikować w ogóle jakieś... Weź, bo naprawdę, bo to mówisz, że nie poruszasz tematów. I co, no ale żadna normalna osoba nie stałaby, jakby stało 5 gości i by nie powiedziała tego samego, no to kurwa, no to ty byś powiedział? No wiesz co? Czasem... Przecież to są żarty, Wiesz rozumiesz? co? Ja powiem tak. Wiesz co, żart? Inaczej ci powiem. 10 mnie kiedyś kopało, jakoś dałem radę i przeżyłem. No ale zobacz, jak ci zostało chujowo, nie? Dobrze, mogło zostać co zostało. Tylko, że jak ci zapierdolę, to ci powiedziałem, z świnki Pepe powstanie co? Kiełbasa toruńska. To już mówiłeś, gratulujemy. Kolejny powtórzony tekst. Ale Każdy zna pole- na pamięć, kurde, dzięki. I tyle. Czemu Toruńska? Z Torunia jesteś? Nie, no co ty. Nie, Glebuś dobrą kiełbasę Aha. tam ma. Pozdrow dla Glebusia. Myślisz, że on by dobrą kiełbasą toruńską był? Myślisz, że on- I bestię też pozdrawiamy oczywiście. Pozdro Glebuś, zajebiście, twoja kiełbasa smakowała mini owcy. Teraz zapraszamy Michała Wampira Pasternaka oraz oczywiście Kamila Taziego Mataczyńskiego na środek. Panowie, między wami wrze już od... Czekam na face to face Polaka z Thanosem. To będzie... Kurwa mać. No nic, trzymajcie mnie. Pomiędzy wami, panowie, grzeje już od programu na kanale sportowym, ale zapytam się o coś, co będzie jutro. Tak, dla rozszerzenia dla ludzi już w tym momencie mała zajawka. No, był pamiętny melanż w drugi dzień reality show, w którym Tazi troszeczkę nadużył alkoholu. Wtedy siedziałem przed Michałem Pasternakiem, no i Michał łapał się za głowę w momencie, jak się zachowywałeś po alkoholu. Nie dziwię się, nie pamiętam tego, ale nie dziwię się. Wampir, co jesteś w stanie powiedzieć o Tazim, którego tam wtedy widziałeś? No on twierdzi, że zobaczyłem demona i że powinienem się tego bać. No ja akurat zobaczyłem połączenie strasznej biedy i żenady. I ja ogólnie uważam, że on ma jakiś problem, ale to już nie moja kwestia. Ja mam się z nim bić, a nie rozwiązywać problemy. Ale po co się wpierdalasz, Szachta? Ty też się wpierdalasz. Tak jak Dobra, ty? zamknijcie się. Ale wiesz, jak to wkurwia? Ale ja nie mam z tym chciałem problemu. Jak pomóc chcesz, w tym rzecz. jak chcesz pogadać, to Zaraz przyjdź wam tu i zrobimy możesz face to pogadać. face. Dobra, za w chwilkę sumie pogadacie. taki face to face bonus ekstra. No nie, no na pewno się nie wystraszyłem tego, co zobaczyłem. To, że jest głupi i w momencie, kiedy wypije za dużo, to gdzieś mu korba puszcza, no to mnie to nie interesuje. To. A jak zareagowałeś na słowa, gdy Tazi powiedział, że jesteś po prostu nudny? A To klasyk, każdy to widzi i każdy o tym wie, nie? A to już A ty jesteś... nie zrobisz z niego, wiesz. A to ty jest, nie zrobisz ze mnie, ale to ty jesteś jakiś taki wyjątkowy? Ze Nie, jest względu bardziej ciekawy niż na ty. to, że się... Samą aparycją, samym byciem w ogóle. Samym byciem, to, że się ochlałeś, wyszedłeś na miasto i cię wystrzelał po pysku jakiś gówniarz, który... No nie gówniarz, gość o połowę od ciebie mniejszy. To, że się nachlałeś i robiłeś jakieś dziwne rzeczy na streamie. Jaki gówniarz? No ten siwy, czy jak mu tam... A, to jest chuj To jest to, co chcesz zainteresować widzów, tak? No nie chodzi, o tym gadasz w ogóle. Nie po prostu, nawet bez alkoholu też jestem bardziej ciekawy po prostu niż ty, nie? Jaki jesteś? Ciekawszy niż ty. To mi się wydaje, że to twoja subiektywna opinia. To dlaczego jesteś ciekawszy od Wampira? I warto tutaj dodać, że Wampir na wywiadach, chociażby u Huberta, robi mimo wszystko topowe wyniki. No bo to jego kolega akurat jest, więc... więc To jest jedyny Wykupuje mi jest w kanale sportowym wyświetlenia. ogólnie, więc to nie ma nic dziwnego akurat. Ale jak nie ma nic dziwnego? To, że ludzie chętnie oglądają moje wywiady u Huberta, to jest jednak dziwne. Skoro mówisz, że ja jestem nudną osobą i moja popularność jest niska, no to jednak jest to dziwne. Ale macie wspólną Skoro ty- publikę jakby. Macie kanał sportowy, publika po prostu jakby jest... Ale to praktycznie... Macie wspólną publikę po prostu, nie? Za każdym razem, jak ktoś do mnie przychodzi i się pyta, czy mu udzielę wywiad, to mówi, że bardzo by chciał ze mną zrobić wywiad, bo będzie miał duże wyświetlenie. Ale to akurat jest fenomen, nie? Pasta jest nudny, ale bez kitu ma wyświetlenia, nie? To znaczy, że nie jest To jest, nudny. to jest Ja nie fenomen. wiem, No właśnie nie to jest, śledzę to tego. jest fenomen tego wszystkiego. Nie śledzę, więc nie wiem wolę akurat. być Szachta nudny, niż tak jak ty podpierdalać. Nie śledzę, więc nie wiem akurat, co on robi. Okej. Ale poczekajcie, bo tu do- ważną sprawę, a kogo podpierdolisz? Sekundę. Nie, właśnie nie. To zapytamy tutaj, jak face to będą face, panowie no. siedzieć. A teraz pytanie do Taziego. Nie boisz się Wampira? Nie boję się, nie mam nic do stracenia. To jest pierwszy mój zawodnik, pierwszy mój rywal, który jest zawodowcem. Ja jestem typowym freakiem, alkoholikiem i ćpunem, więc nawet gdy jak go pokonam, to wygrywam wszystko, a jak przegrywam, to nie mam nic do stracenia, więc pierwszy mój zawodowiec, nie boję się go, ma swoje lata, boi się, nie umie,
Nie, po prostu nie mam nic do stracenia, nie mam nic. Ale jak Ja rozmawiasz- wychodzę z luzem pełnym, czy wygram, jak wygram, to wygrywam bardzo dużo, jak przegrywam, nie tracę nic. Kiedy rozmawialiśmy, Tazy, to mówiłeś, że nie możesz się odpalić na pasty, bo masz do niego jakiś taki szacunek. No jako sportowca miałem jakiś szacunek i trochę, wiesz, się cykałem trochę jednak niego, jako właśnie sportowca. Czyli trochę się go obawiasz. Tak, nie, już nie, właśnie, bo już dużo osób mi powiedziało, że on w sumie w MMA jest bardzo dobry, ale no w boksie i w stójce jest flegmatyczny tak samo jak w życiu. Ja jestem dosyć energiczną osobą i on jest taki flegmatyczny w życiu i w walce. Moja presja i moja Co presja... oznacza, że ktoś jest flegmatyczny? Czyli flegmatyczny? Jak musimy mu wytłumaczyć, Powolny, o taki co chodzi? kurwa, mało ruchliwy w walce, co ma chcieć, wolny na wstecznym. To oznacza, że nie umie ktoś jest presji wybierać. flegmatyczny. Tak. Okej. No ja tak mam Tak to takie wyobrażenie. interpretujesz, Tak. okej. I mam, To pokażę ci w walce, jaki jestem flegmatyczny, jak będę cię lał w ten pusty łeb i będziesz wtedy miał flegmatyczny. To ci To pokażę mnie trafi, to wtedy. mnie dobrze. Dlaczego miałbym cię nie trafić? Będę nieunikniony. Nie no, Nieunikniony dam będę. siebie wszystko, o czym jest, nie? Ale No ale to, że dasz siebie wszystko, to będzie dużo za mało. dam radę. No Królikiem pokazałeś ostatnia tutaj. walka No, nawet ja nie jestem pokazała. królikiem ogólnie, ale z ale królikiem, no, to królik nie- by cię zabił w pierwszej rundzie, więc zamknij pysk. Nie Pokazałeś na walce z Tyburskim. Bardzo dobra walka. Tyburskiego miałem Bardzo dwie- dobra walka. No to u mnie bardzo dobra walka walcząc z Królikiem. Walczyłeś z Tyburskim, który w pierwszej rundzie cię niszczył. Ja w pierwszej rundzie go miałem na dechach. Ja Nie miałem, zapominają. miałem taktykę. Żeby co? Żeby dostawać w Pierwszą pierwszej rundę rundzie. go wymęczyć, on się wymachał i potem się dopiero uruchomiłem, nie? To bardzo dobra taktyka. Pozdrów swoich trenerów. A uważasz, Tazi, że jesteś bardziej inteligentny w walce od Wampira? Przynajmniej jeżeli chodzi o waszą formułę? Ciężko powiedzieć, on ma jednak takie doświadczenie, jednak ja nie mam takiego doświadczenia jak on. Ale to nie będzie Ale- inteligencji. Ja ale w i boksie on to akurat... idziemy na wymiany, z tego co słyszałem. Ja nie będę unikał walki, idę na wymiany. To nie będzie jakieś To, takie... no, też mi wydaje, też nie mam jakiejś super taktyki. Ja idę po prostu go rozjebać jak na ulicy, nie? To jest jakieś zero taktyki, Rozjebać, zero to ty tego. się możesz, Czyli wiesz, rozumiem, że możemy spodziewać się 29 sierpnia srogiej wymiany i nie będziecie kalkulować. Tak, ja nawet nie mam jakiejś super taktyki. Wchodzę po prostu Ja się wchodzę i bić. rozjeżdżam. Też wchodzę się po prostu bić, Znaczy, nie? rozjeżdżasz, to też jest za dużo. boks, tak? Będziesz rozjeżdżał. Boks, małe rękawice. rękawice. Krwawa walka. Ja się bardziej skupiam na tym, żeby dać dobrą walkę, niż na tym, żeby ją wygrać w jakiś sposób, który później będzie uznawany za dosyć taki nudny, ale jednak wygrany. To Ja też wychodzę, po prostu się napierdala z tobą. Tyle, nie? okej, fajnie. Zobaczymy, kto będzie szedł bardziej do przodu. Dobrze, w takim razie dziękuję ci, Tazi. Teraz poprosiłbym Bartka na miejsce Taziego, a Wampir zostaje. A ja z nosem kiedy? Widzisz, Wampir, niby Zaraz, jesteś zaraz. nudny, ale jednak tutaj dużo... To jest bardzo... Ale bardzo je- dużo Przed chwilą byłeś taki wygadany, przed chwilą byłeś taki wygadany i teraz się pytasz, co mamy gadać. Możemy gadać. No dobra, no miałeś... Gdzie kto kogo podpierdoli? O co chodzi? No. Dlaczego według ciebie Bartek jest podpierdalaczem? No ale to pokazał dobrze prank. Ale co to prank? Momen- A to ty w prank? momencie, kiedy Ale co ty je- prank? Ale to jest momencie- prank właśnie, momen- stary. no ale to jest Bartek, prank, więc poczekaj, mogę to jest skończyć? tylko i wyłącznie Ale prank, mogę- to nie jest nic kurwa poważnego. Stary, to nie jest poważnego nic nie co ma jest. być. Zamknij tam Poważnie pizzę. sprzedałeś, kurwa, gościa. Sprzedałeś to ty, kurwa. Przychodząc do frików, strasznie się grzałeś, jak siedział przeciwko ciebie Halman, który był jakimś byłym funkcjonariuszem policji. W momencie, kiedy założył czy zdjął bluzę i pokazał ci, że ma na sobie koszulkę policji, wiesz, to co to się są friki? Ale wiesz, co to strasznie... są friki? No to wiesz, co to są No friki? właśnie, No to ja no mogę właśnie. powiedzieć, że jesteś podpierdalaczem. Ty Wiesz, jesteś co to są podpierdalacz. friki? No. No, tego akurat nikt mi nie może udowodnić w przeciwieństwie. Mi też. No, prank pokazał coś innego. Ale co to prank? No ja bym w życiu nie chciał mieć No to takiego ty. kolegi, że jedziemy i nagle... No to nie jesteśmy kolegami. Ktoś no. nas zatrzymuje Ale to nie jest i ty kolega. płaczesz Po pierwsze, i mówisz, ale czekaj, po pierwsze to bierz nie był to na kolega. siebie, bierz Czekaj, to na no siebie. oczywiście, No bierz dobrze, to na no siebie. nawet jakby to taka nie był kurwa, kolega. taka kurwa, jak ci coś podrzuci do auta, to ma to szmata brać na siebie i tyle. Rozumiesz? To tak jak ty bierzesz chłopa i go nie znasz. Ja nie wiem, nie znam waszych No to, zasad, no to ja ci kurwa. tłumaczę, bierzesz chłopa, nie Ale znasz, ja nie chcę, nie znasz, żebyś mi nam nie znasz tego kompletnie tłumaczył. chłopa Nie i coś chcę, ci żebyś podrzuca mi do tego auta, tłumaczył. to ta kurwa musi brać na siebie, bo to jest jego, on cię wpierdala na minę. No dobra, a na przykład ta sytuacja, jak wtedy co się spotkaliście i mówiłeś Szachta, że jak spotkasz pastę, to wypłacisz mu listwę. No to ma teraz okazję. No a ty wiesz, co mieliśmy zrobić, nie? No masz okazję. Nie wiesz, co mieliśmy No masz okazję. Masz No to okazję, mnie no. uderz, to ci to zrobię. Co mi zrobisz? No to zobaczysz. Co ci zrobisz zrobię. mi? Zabijesz mnie? No zobaczysz, co No to ci zrobię. kontroluj, kurwa. No to Chłopie, co no ty, miałeś ty coś już taki zrobić. kozak, kurwa, Masz jesteś? okazję. Ty już taki no kozak jestem, jesteś? jestem. Jedna już okazja była. Jestem. Jedna już okazja Jestem. była. No. Ty myślisz, że się boję? W porównaniu do ale ciebie ty myślisz, jestem. Ale ty myślisz, że się boję, czy co? Nie no, Taki jesteś, kurwa, kozak? Myślę, że robisz Tak gębę jesteś, dupę. ale taki jesteś zajebisty kozak, że myślisz, że każdy ma się cię bać? Dupę.
Chłopie, Nie no, akurat... garnij się. No ale nikt się mam nie musi ochoty mnie teraz bać, tutaj- bo po prostu ale chodzi nie mam o to, ochoty teraz Szachta. strzelić. Teraz zamknij pysk. Ty zamknij, Tu ty, chodzi pysk to o ty, to, kurwa, zamknij. Szachta, Zamknij że pysk się, kurwa, nie mówisz ciesz. coś Ale na teraz temat zamknij danej pysk. osoby, spotykasz ją i zamykasz mordę i przechodzisz... Tak samo jak ty. A ty co, kurwa? Nie, ja wszystko to, co miałem do powiedzenia, to ci mówię też prosto miałeś w mnie ryj. zabić i mnie przepraszałeś potem za to. Prosto w ryj ci to mówię. Miałeś mnie zabić i potem mnie przepraszałeś. Poważnie? No poważnie. 15 sekund. Na policję Zamknij zadzwonić pizdę. na policję, 15 sekund miałeś mnie, kurwa, zbić. Bartek, I co? niekiedy tak Ty, jest, ale że czekaj, ktoś w 15 emocjach coś powie i uważałem, że to było głupie, dlatego ci przeprosiłem. Teraz zrozumiałeś, czy jeszcze nie? Okej. Czy jeszcze mam cię przeprosić 10 razy? jest chuj, nie musi- Ale no, co nie wyjebane, zmienia nie- faktu, nie musisz mnie że przepraszać. jeśli kiedykolwiek To wiesz, o co mnie chodzi? uderzysz, No. a nie będzie dookoła nas ochrony, No. to ci zrobię krzywdę. No to ja tobie zrobię krzywdę. Okej. A ty jak możesz moje krzywdę zrobić? Normalnie, przewrócę ci No i co kopę w zrobić? No głowę. to ja ci wyrwę oko, kurwa. No i proste, kurwa. Ja, To panowie, Ty mam już mi pytanie, miałeś strzelić w Bartek, pysk. a jak odniesiesz się do tego, że Michał często szydzi swojego charakteru w walce? Szydzi, ale to ja mam go wyjebane w to, wiesz. To, że on szydzi, to niech sobie szydzi. Ale jak on ma się do Słuchaj, tego ale odnieść? czekaj, ale Jak czekaj. on ma się do tego słuchaj, odnieść? Jak byliśmy kolegami, wygrywałem walki, to mi gratulowałeś i mówisz, że zajebista robota, nawet swoim byłym kolegą z Mindą. Tak samo, powiedziesz, że się myliłeś, że się myliłeś. Wygrałeś, to ci pogratulowałem. Oczywiście, ja Ale nie jestem widzisz, zadowolony. Bartek, ja Czekaj, jestem na nie tyle definiuj, szczerą... nie definiuj, ale czekaj, nie definiuj. Bo on się czepia, że Szachta się wyjebał na Denisa. W tej pasta się wyjebał tak o. Na Szachtę się wyjebał, na Mindę się wyjebał, na Mirka się wyjebał. Wyjebaną to ty masz psychikę. Wyjebałem się na Zamknij kolegów ryja. też i na trenera Zamknij własnego. ryja, ćpunie i A gadasz do alkoholików. Szachty. Mogę być, dla ciebie ćpunem, nie ruszamy to. Zapomniałem, o czym już gadałem. A Za chwilę przejdziemy... Ale Coś ważnego teraz. mówię. chwilę Ale znowu wyjebałeś zmienimy pary. się. To nie wiem, czy ty załapałeś, że to chciał się bić ze mną Minda, a nie ja z nim. Ale na wszystkich się wyjebałem. Nie, panowie, teraz... Na własnego trenera. Ty masz głowę. Bart- własnego trenera się prosiłbym wyjebałeś. cię na swoje miejsce, a teraz Tazi. Prawda jest. Tazi wraca, bo Tazi wraca z kontratakiem O czym ja w gadam? stronę wampira Tak, Pasternaka. prawda, gadasz o kurwa, o Nie, kurwa. ważnego O Szachcie, sobie przypomnę. się wybiedala na Denisa, zrobiłeś samo. Wyjebałeś się i na Mirka, wyjebałeś się kurwa na Mindę. Ale jak się wyjebałem? Teraz na Szachtę, Szachtą nagrywałeś, Ale kurwa robiłeś wszystko. jak się wyjebałem na Mirka? No byliście kolegami. No nie, bo puściłeś go... Nie, to był, on był Ja o moim nim w ogóle trenerem. Nie gadam, ja o paście w ogóle, on cały czas mnie zaczepia we No bo on, wszędzie, no bo ja o nim nie Pasta gadam. już chce mieć łatwe walki, bierze mnie, że ja będę łatwy, a ja nie będę łatwy. Potem chce Go ciebie. Pasta wie, że ja o nim nie gadam, od tamtej pory ja o sobie nie gadam w ogóle, nigdzie. On- tak, a ty bo cały czas będzie do ciebie. Ja, On cały pragnie. nie, no ja wam A- powiem jak a on- jest. a on Mówię nie? o tobie, bo szukam po prostu spełnienia moich marzeń. tak. Walka z tobą to było moje marzenie. Kiedy byłeś... Ty debilu. Kiedy miałeś Zadaję Come mi Event? ktoś pytanie Kiedy o miałeś ciebie. Come Event? Kurwa, Fejmie. Miał kiedyś Come Event? Albo walkę wieczoru? Z Alanem miałem mieć, tylko że farierę. Miałeś mieć, ale nie miałeś. Co to ma za znaczenie? To walka ze mną, dla ciebie to jest największa walka prawie we Freakach, nie? No uważam, że nie. Nie chcę być ego top, ale no nigdy nie miałeś Ale ja eventu. uważam, że nie. Ja walka w fejmie, miałem chyba każda walka była walką wieczoru. Ja u mnie. uważam, że z Denisem To jest Załęckim, chyba tak, jak jak tam, że jest. walczyłem, to ja nie wiem, czy to nie był main event, ale to była inna gala. Na klaucie, no. Ale no, miałem dużo dobrych walk. Ale nie miałem, chodzi mi jak byłeś wysoko w drabince walkowej. A to, dla mnie to nie ma znaczenia. No trochę ma jednak. Dla To mnie jest- nie. Okej, dla mnie ma. Finansowo mi się to nie przekłada. Za inne Dla mnie walki ma. dużo mi Prestiż. lepiej ktoś zapłacił niż za walkę z tobą. Dla mnie najważniejsze są, To nieźle robisz bardzo teraz. ważne są pieniądze, a nie to, jak wysoko walczę na karcie. Czym szybciej zawalczę, to też mi się wydaje, że lepiej. Ale jak się wyjebałem na mojego byłego trenera. Opuściłeś go, bo... Opuściłem go, bo trener powiedział, że nie będzie robił już, przygotowywał zawodników do freak fightów i dlatego doszliśmy do wniosku, że dobrze by było, żebym ja odszedł z klubu. I o zim nie ma frików w ogóle? A Minda nie trenuje u niego też? No nie Nie, trenuję. nie. Czy się Jeśli chodzi o sytuację z Mindą, na konferencji Michał mu zadał pytanie i on zaczął mnie obrażać i powiedział, że chce ze mną walczyć. A to nie, To było ale dla mnie po prostu jest spowodowane dziwne, tym, że ty że nagrywałem... powoli na każdego się wypierdalasz, nie? Z kim przybywasz, nie? Ogólnie. To po prostu mnie dziwi po prostu, no ale... Jakoś tak życie się układa akurat, że no Ale akurat... to tak jest w życiu. Jesteś z kimś kolegą, później nie jesteś, Nie, ale akurat zmieniacie stanął zdanie, za pasą mimo wszystko, że... ale nie musisz stawać za mną. Ale chuj, jeśli chodzi o Mindę, no to tutaj Pasta nawet, kurwa, na moje to nawet w procencie nie był winny, nie? Temu, co się wydarzyło. Ale I widzisz, jak szybko koleżeństwo. zmieniłeś zdanie. Nie, Jeszcze ale- niedawno mówiłeś, że się wyjebałem. Na Ale Mindę, to jak- było, ale nie, ale nie, że się wyjebałeś, stary. Ja mam wyjebane, ale ja nie mówiłem, że się wyjebałeś na Mindę. Komentując to wszystko, Ja nie wiem, że się na Mindę wyjebę wyjebałeś. ci w pysk. Jak Dobra, będziemy walczyć. napiszam do Sandry. No, tak, Dobrze. tak, żeby to wszystko... Dziękuję Wampir, Dziękuję dziękuję bardzo. Tazi, zapraszam Bartek i Casio. No bo wydaje mi się, że Casio ma tutaj coś do powiedzenia, bo przysłuchiwał się temu, co mówił Bartek i chyba się nie do końca z tym zgadza.
No z czym? No wyjebałeś się na pastę. Co to znaczy wyjebałeś? No wyjebałeś się. Pierdolnięty? To, że Ale jak na pastę? Wypowiedział, Jak na pastę? że Pasta dostaniesz poszedł swoją, pizdę i dostałeś, pasta poszedł swoją i ty, stronę. kurwa, No i zacząłeś chuj, ja ci mówić wypowiedziałem. do pasta niego, poszedł, że mu zajebiesz w pasta łeb, tak jak poszedł, przed ale chwilą to ci już mówił. chuj, ja mam wyjebane. Jak? Tak jak on No, powiedział. taka ale gadka, czekaj, kurwa, taka tak jak on gadka to powiedział, jak tak jak on to kurwa. powiedział w emocjach, tak samo Jak ja w to emocjach? powiedziałem. Jak on, On kurwa, powiedział, to że mi mówi, coś że to zrobi i ja powiedziałem to w Ale emocjach to tak jak? samo. No strach, kurwa. Raz, kurwa, że cię Strach. zabije i widział, No czekajcie, że... czekajcie. Obstrany to właśnie, ja widziałem, że ty jesteś, To kurwa. ty jesteś, kurwa, obstrany No, i jesteś prosiłeś tam obstraniec zwykły, wszystkich, kurwa. Radę starszych, Kogo? że nie, no on mnie zabije, To mnie właśnie- bądźcie po to policji, właśnie- kurwa, to cię co ty przeprosił, pierdolisz, kurwa? To cię Ty przeprosił. jesteś pierdolnięty? No tak, no to kurwa No zaczął nie. cię przepraszać. To ty, kurwa, ty- nagle ty- z charakterniaka, którego, kurwa, grałeś tutaj, to Ale nagle, jak to kurwa, grałem? zacząłeś się skarżyć, że... Ale komu się skarżysz, co ty pierdolisz za farmazony, kurwa? Komu? No kurwa, by cię normalnie przepraszał za takie coś, No kurwa. przeprosił, Każdy- przeprosił, że no go właśnie, podniosło. No i to- powiedział, no i właśnie. że jesteś takim debilem i Ty to jesteś weźmiesz debilem, na serio, kurwa. kurwa. No powiedział Czaisz? na serio i mnie przeprosił. No i ty się No i bałeś, tak? właśnie. Czułeś się zagrożony. Bałem się jak chuj. No właśnie. Bałem się tak, dlatego jak- cię tak przeprosił. się, kurwa, bałem, że Dlatego chuj. cię On to widział, że się przeprosił i bałem. bardzo dobrze to Nie zrobił. pluj! Bardzo dobrze to zrobił, bo ma trochę, kurwa, No, rozumu, oleju czego powie. ty w ogóle Czy nie ty masz. w ogóle nie masz tak samo oleju? Tylko pokaza- jedynie pierdolisz. pokazałeś już w jedynie co pierwszym pierdolisz. odcinku. A niech będzie Śrubki, pierwszym, kurwa, drugim, nie trzecim, umiałeś skręcić, dziesiątym. debilu. Ale wiesz co jest najlepsze? Wiesz co jest najlepsze? Ja te łóżko stoi do tej pory tam. Tak? Rozumiesz? A w Byłeś? przeciwieństwie do kurwa, Byłeś? w przeciwieństwie do Byłeś? Polaka. Byłeś tam słuchaj, jeszcze w przeciwieństwie do Polaka, Byłeś tam to się zobaczyć? rozpierdalało te łóżko. Widzicie, jak to się mówi? Jest rozjebane jak coś. To chyba ty tam się kładłeś. Jest rozjebane. A czemu jest rozjebane? Syndrom Ja jak chodziłem było kurwa, nie było rozjebane. Syndrom sztokholmski. Skoro wrócił tam na chatę, zobaczyć te łóżka, czyli ci się podobało, jak cię jedziemy, kurwa, tam. Dzień A ty sobie, Łupane ty, ale ty miałeś. sobie możesz kurwa, wiesz co Kurwa, jechać? pojechałeś Upadkiem zobaczyć, gdzieś, to ty wpis dostawałeś. Pojechałeś zobaczyć łóżko? Bogzel mówi, że stoi. Bartek, czy uważasz, że byłeś tępiony przez kasę? Nie, no gdzie? Wcale. Budzie Gdzie? cały czas siedziałeś. Ale jakiej Cały czas budzie? budzie. Ja wolałem siedzieć u góry niż kurwa z tobą. No właśnie, Niż kurwa z tobą, rozumiesz? Budzie. To ty tam gdzieś spałeś w rogu. Ty gdzieś tam w rogu spałeś. Twierdzić, że byłeś jebany. Ale przez kogo? Przez ciebie? No Czy tak. przez kogo? Bo Przez siedziałeś przez cały ciebie? czas Czy przez u góry. kogo? Siedziałeś Ale to, że do siedziałem, bo nie chciałem matki. być w waszym towarzystwie, to nie znaczy, że kurwa coś mi, że mnie słowa jego ruszały, kurwa. Ty dobrze myślisz, kurwa, chłopie? No, chyba nie. Idź tam, kurwa, do tego, ty. Chyba Kurwa, nie. ty przyszedł i kurwa te swoje 3 grosze dodaje. Ty, ale ta Przykład. zagadka, jak ty. to był drugi, Widzisz, jak- powinna widzisz, być jak za miło? 100 Widzisz, jak punktów miło? dla Za szachty. 180. Nie, dla szachty powinno być za 100 No. punktów ta zagadka. To był drugi, bo ty jako trzeci. Ale coś też wiedzieć? Skąd on to wziął? Ty kurwa naprawdę. kurwa, naprawdę. Pusto w tym łbie, Pusto to ty masz, że po bo- tej walce to będziesz w ogóle miał tam, Pusto, kurwa. tak jak ci wypierdolę, Echo, takie to echo będziesz miał będziesz typowe miał. echo. Będziesz miał echo, No, chuj. no, zobaczymy. Ja Zobaczymy. pierdolę. To ty jesteś taki kurwa leś, nie? No to jak ja cię zobaczysz, złapię, zobacz, jak cię cię jebnę. napierdolę. W tych 3 Jak cię jebnę. Małe rękawice. Jaki 3 rundach? No limit. Bo jesteś No kurwą limit. na sterydach. No limit. Jesteś kurwą na sterydach. Nie kurwą, Jesteś. nie kurwą, Jesteś. nie kurwą, No bo ci dawaj, wypierdolę zaraz. To walcz. Kontroluj, Widzisz, że kurwa, ktoś słowa. się ciebie boi? Kontroluj, kurwa, Widzisz, że słowa. ktoś się ciebie boi? Kontroluj Widzisz, słowa. że ktoś się ciebie boi, kurwa? Już wielokrotnie sam powiedziałeś w słowach, że wolisz Ale być, to ty, kurwa, kurwo, biedny niż powiedziałeś, bogatą kurwą. to ty jak powiedziałeś, zawalczysz. że nie Więc zawalczysz sam się nigdy w przyznałeś. fejmie, a walczysz. Dawaj, kurwa, No miałeś właśnie, tyle czasu. walczysz. Siedziałeś, kurwa, Ale to pisałeś będzie, do Sandry, kurwa, ludzie nie cię mogłeś znaleźć- nie zweryfikują. mogłeś znaleźć Ale po co tego osobę człowieka? trzecią wpierdalasz Jaką to? trzecią? No po co to Jaką Sandrę trzecią? wpierdalasz? A do kogo pisałeś? Ale A do kogo a ja pisałeś? do nikogo nie pisałem. No do kogo Do pisałeś? nikogo. No siedziałeś Do w nikogo. telefonie. Ale nie pisałem do Pisałeś, nikogo. cały czas A jak ty pisałeś. siedzisz w telefonie, to musisz Ja nie kogoś siedziałem. pisać? Ja nie Siedziałeś. siedziałem. Ty pisałeś, Ja nie było pisałem. widać. No przecież No kurwa, nie, każdy widział. no nie pisałem. Każdy widział. Może w Google sobie coś pisałem. A, w Google. A nie, że SMS A napisałem. słowo, w Google szukał pytań. No kurwa, widzicie. No i widzicie, kurwa. Z takim tempakiem mnie, kurwa, siadacie. No będziesz miał ten paka. No, zobaczysz. Dobra, gadaj, No, gadaj, nie. gadaj, gadaj. Ja no. pierdolę. Dobrze, od panowie, pierwszej- dziękuję wam. Od pierwszej rundy Wypierdalaj. wjadę i go, kurwa. Teraz poproszę znowu lekutko oraz Kurwa, myślałem, że ja jestem. miniowce. O, i teraz poszedł. Kurwa, znowu? Leku i miniowca. Poproszę was na chwilę. Myślałem, że ja teraz... Kurwa. Konfident jebany, kurwa. No i kurwo jebana, jeszcze jedno słowo, szmato, teraz Chuj do ci ciebie w ryj, dojdę, kurwa, masz, pisz kurwa, tam, w pizdę, pisz nie? tam do Sandry. Kurwo jebana. A może Denis, kurwa, nie całuje się. Pamiętaj, nie co... Denis co może z nią kurwo. teraz nie siedzieć, Moje to słowa ty się nie liczą wcale. Usiądź na to, Tazy. Pelem gadam na ochronka. Tazy, usiądź. Nie, pisz tam, Szmato, do ty się Sandry. tylko prujesz, kurwa. Pisz kurwo
portfelu do Sandry. O, Dobra. Ilu zawodników Zaraz potrzeba jeszcze jest, do żeby tego opuścić przejdziemy. krzesło, kurwa, nie? Dawaj. Mini owca i leku. Owca, leku. Chciałbym przejść do jednego pytania, bo tam troszeczkę zawrzało, bo wcześniej nie byłeś taki, a później jak dowiedziałeś się o tej jebaniu z Toridy,
no to jednak powiedziałeś, że ma jebać pies Leku. Żadnej toridy, tylko torsidy, kurde, jak coś, a zresztą co to jest przecież... Chyba nie jesteś kibolem, tak? Czy jesteś? Odwrotnie, nie jestem z Torcidy, jestem kibicem tylko Górnika. No to siedzi kibicu i się, kurwa, nie gadaj o tym, nie? W internecie. Ale to ty gadasz. No ale ja gadam, bo jestem jebnięty i se gadam losowe rzeczy, kurwa. No, przynajmniej umiesz się przyznać do tego. Dlaczego się pocisz, tak a propos? Bo jestem gruby, kurwa, no wow, ja pierdolę. A Ja dlaczego masz zeza? Ja nie mam zeza. No jak nie masz, kurwa? O Jezus, ty chcesz Jak się... tobie ledwo białka widać, kurwa, na tych źrenicach. Ja nie wiem, czy ty nie jesteś wyćpany w ogóle. Kocie. O, stary, ty masz takie szczęście, że ci cipa na czole nie wersa, bo jajami by ci oczy powypierdalało. Dobry teksik. Kurwa. Zbyt mocne, kurwa, zbyt mocne. Nie, dobra, panowie, lecimy dalej, kurwa, pytanie. W takim razie, jak reagujesz na to, że Leku pocisnął między innymi twoich kolegów? Między innymi moich kolegów. Ja jestem kibicem, a to, że wyżywa Torcidę, to jest słabe, tak? Ja jestem po prostu tylko kibicem, a nie jestem z Torcidy. Ja nie mam z Torcidą nic wspólnego. Jaka torsida, kurwa? Torcida powiedziałem, słuchaj uważnie, Hubert. gruby brzydalu, bo już mnie A denerwujesz. ty jesteś piękny. Nie jestem piękny, ale kurwa pierdolisz No. farmazon jak nie wiem co. No jakie farmazony? Mówisz torsida, kurwa, no mówisz nie. No. No to chuj wie, o jaki Jak nie klub będę chodzi, się poniżał do twojego niskiego poziomu, No wiadomo. pokażesz na co cię stać w klatce i tyle. Wiadomo, no i to po prostu, to może kurwa ja nie będę przychodził na programy, kurwa. Ale już to tak nie wypadło, musi bo na on program. nawet ze mną nie chce gadać, kurwa. No. Spokojnie. Ja powiem tak, ja Wyluzuj, to, że mordo, też, później się ale krzywda ty ci nie... nie stanie, kurwa. A ty byś chciał, żebym ja ci krzywdę zrobił? No zrób. Jesteś w stanie zrobić mu krzywdę? Powiem tak, nie będę tego mówił. No. Klatka zweryfikuje, O. bo jednak on waży jednak dużo. Ja powiem tak, ja mam do siebie respekt i mam pokorę. Do siebie masz Waga, respekt. nie, do siebie, do tej całej sytuacji, bo jednak waga robi swoje. Kurwa, sorry. Waga waży swoje, powinno takiego zestawienia nie być. Bo jesteś ciężki, tak? Nie, kurwa. Jesteś po prostu ślepy. Jestem chudy, nie widzisz? Tak, no. Śmiej się. No, oktagon zweryfikuje. Ty- Śmiej, jak rudy gej. Zapytaj się mojej rodzinki, co oni myślą, Ale czy dam ci znowu radę. poruszasz temat Ale swojej rodziny. słuchaj, Ale no to to jest niech moja porusza. rodzinka. Niech porusza. Chodzi o to tutaj, moją rodzinę. Pasternak, A, Bestia, o to Gleba, o to mówię, co było tego. Spytajmy się Co oni pasty. sądzą? Zadaj pascie pytanie. Zadaj myślałeś, że to glebie, grill? glebie. Tak. A, nie. Ale Zadaj paście pytanie. Zadaj paście pytanie. Pasta, dawaj. powiedz, co myślisz? Kto wygra? Nie no, myślę, że Leku masą cię może dojechać A, delikatnie. I rodzina przeciwko Masą tobie. tak. i chuj. Ja cały czas tak mówię. Ale nie, tak poważnie. Jak nie wygrasz z niezniszczalnym w 2 minuty, No. to później niezniszczalny idzie po ciebie, bo on jest niezniszczalny. No Pamiętaj? tak, dobra. Ty jesteś niezniszczalny? No tak. No właśnie. No dobra, no spoko, no uznajmy, albo w ogóle, wiesz co mnie rozpierdala, że ty myślisz, że jestem jakimś fighterem. Wiesz, ile ja treningów zrobiłem aktualnie? Ale mam wyjebane, ile ty zrobiłeś. To dali ci szansę za jakieś gówno, gdzie tutaj nie powinieneś być. A ja muszę... Ja nie powinienem być, a ty powinieneś. Wiesz co, Albo inaczej, dlaczego uważasz się za... Czyli ty jesteś lepszy ode Za mnie. lepszego twórcę Okej. internetowego? Chodzi o niż to, że ja pokazywałem rzeczy sportowe, zapierdalałem od 2019 roku, bo jak tutaj były freaki, chciałem się dostać, tak? Ciężko trenowałem, pokazywałem to, jak się, że mały człowiek potrafi dużo wycisnąć na ławce. Urywek nawet widziałeś 132,5. Ale ty styropian wyciskasz, kurwa, Ale styropian jaki wyciskasz. styropian? No, ty jesteś na styropian wyciskasz, kurwa, no co ty Umówmy gadasz? się tak, pójdziesz ze mną na jeden trening? No, Po prostu, Że serio jesteś przez to tutaj? no, że ciężko pokazywałem treningi, bo nie, wiesz co, ale dałbyś radę po Nie prostu... no, przecież Nie no, jesteś przecież tutaj, byłeś na bo boosterze. z Ale boostera byłem, na wróciłeś. boosterze też byłem, tak, bo się zgłosiłem, tak, No, ale ale pojawiłeś się i tu przez przed to, że boosterem, pokazałem charyzmę, postawiłem się cięższemu od siebie, który ważył 53 kilo, tak, tylko ja powiem... Tak cięższy, jak 53 kilo. Będę teraz szczery, ja będę szczery, ja powinienem być w półfinale, napierdalać się z tobą, gdzie byś mnie najebał, oczywiście wiem o tym, bo wtedy ty dostałeś, miałeś bić się z Cyganem Kęprowskim, tak? Sorry, nie, sorry, Mazan, przepraszam. Mazan, przepraszam, wróćmy, bo ty wygrałeś, przepraszam, wróć. Mazan miał się na... Nie, Szachta w ogóle Tak. jest poza boosterem, on Bo, wyszedł... tak, bo Mazan miał się napierdalać z Cyganem, ale była zmiana, bo wy jesteście uczciwi, zachowaliście się uczciwie dla, powiedzmy, Antka, daliście mu, uratowaliście mu teoretycznie, Dokładnie tak, dlatego mówią na Uratowaliście nas mu życie? twarzęcy kubka. uratowaliście mu życie, bo jakby dostałby Mazana Kęprowski, tak?
no to by niestety dostałby wiebane. A ja wiem o tym, ale wiem doskonale, jeżeli ja bym dostał, doszedłbym do półfinału, nie odpuściliście by mi, ja bym się musiał z Mazanem napierdalać. Tak by to wyglądało. I teraz powiedz, tak, byłoby ale- tak? Puściłbyś tak? Ale powiedz szczerze. Ja przecież Kęprowskiego ja podejrzewam, że wybrali dla beki. Bo ja go napierdalałem czysto sportowo, to, że się 2 razy potknąłem, gdzie on mnie nie tykał po prostu, no trudno, stało się tak. Ja powinien być w półfinale. Chuj, żebym dostał. Przepraszam, Każdego to jebie, ale kurwa, gadaj o walce, stary, to było już. ale ja, jest ja to miałem prawda? inne pytanie. Kogo to jebie? No kurwa, Dlaczego, walczyłeś z Kęprowskim, dlaczego powiedziałeś, pół roku że temu, no ja pierdolę. Leku nie O. powinno tutaj być? Dlaczego? a ty możesz być? No bo siedzi, no kurde, siedzi gościu na komputerze. I daje jest- rozrywkę swoim widzom. Jakim daje rozrywkę? Wyzywając ludzi wyzywając ludzi i to, co robił Boxdel, to jest jego sprawa i on jest akurat ze Śląska, to jest mój ziomek. Niestety tego... Ziomków okej. Czyli on może, tak? On mógł. Ziomek może. Dobra, stary. Czyli co, uważasz, że Leko jest toksycznym twórcą trochę, tak? Tak, jesteś takim toksycznym twórcą, bo po prostu, wiesz co, ja nie wyobrażam sobie, żeby robić pato streamy po prostu, wyzywać ludzi, bo mnie... Robisz na TikToku pato streamy? Nie robię. A, okej. Ja zawsze powtarzam, jak ktoś jest na TikToku, że nie szerzymy patologii, nienawiści, staram się być do ludzi dobrych. Niezniszczalny. Jeżeli... Ja ciebie lubię, ale po co? No Leku robi fajny content dla ludzi, uważam, a ty w programie kilka razy nie fajnie się. Ja to też i tak jestem taki, mam podejście, że jest wolność słowa, Tak, ale jak jest wolność byśmy słowa, masz rację. jakbyśmy szli w tą stronę, o której mówisz, to uważam, że ty gorzej się zachowałeś w niektórych sytuacjach w programie niż Ale Leku nie, na swoich jeżeli streamach. ja wiesz o co chodzi. Jeżeli Naprawdę. chodzi ci o tę sytuację, to co ja zrobiłem na programie, to jeżeli ktoś by ci ruszał, powiedzmy, córkę, bo wiadomo o kim No to mówimy... akurat ja się za każdym razem wstawiłem za ciebie, ale No. nie uważam, że to było dobre z twojej strony. Nie zrobiłem dobrze, Po ja prostu wiem o tym. ja wiedziałem, ale wiesz co co, tamta osoba zrobiła. Ale ja oczywiście, czemu cię ja się z tobą sprowokowała, zgadzam, ja się to oczywiście, wstawiłem, ja się z ale tobą tutaj zgadzam. Złych argumentów używasz. Ale nie, ja się dobrze z tobą zgadzam, tylko wiesz o co chodzi? Ile razy można upominać kogoś, nie ruszaj córki? Ile razy można No powiedzieć? dobra, ale to program, Ona nie ale wiedziała, tutaj. ta baba nie powiedziała, co Leku powiedzieć robi i tyle. sobie content. Ale, Debil ale jak to Greta. ja sobie wypowiadam się. Proszę cię Leku teraz sobie robi content zająć z miejsce tutaj. konfidentów jak szachta. Ty zostań, Casio, poproszę cię tutaj do Chodź. miniaty. Bo ja się z nim nie wyzywam. Mamy tutaj dyskusję odnośnie kontentu i No masz rację, no. Casio nie zgadza się. Ma rację. Żeby nie likować, co było, wiesz, potem w programie, nie? Ale nie, tu jest odnośnie tworzenia treści przez Leku, Masz rację, ja się z a tobą tworzenia zgadzam, treści oczywiście. przez owcy. No, on się ze mną... Oczywiście, że się zgadzam. Ja jestem takim, że ja się oczywiście z tobą Nie, zgadzam. bo ja się wstawiłem wielokrotnie Tylko- za niezniszczalnym, tylko uważam, że wielokrotnie tam twoje zachowanie było złe. Tylko ja wiem, co ta osoba w programie zrobiła i że robiła to z premedytacją i ty się tak odpaliłeś, bo uważam, że nie wiem, nie dojrzałeś, jakieś tam etapy zostały zaniedbane u ciebie. Nie, że nie dojrzałem, tylko po prostu No, w niektórych sytuacjach inaczej. mógłbyś To się patrz lepiej co, zachować. powiedzmy, Ale i tak stanąłem za tobą, bo wiem, że tamta osoba robiła to z premedytacją i po a prostu jak byś ty tylko... się zachował, jak żebyś był na moim miejscu? Wielokrotnie miałem szansę, to ci pokazałem. Miałeś, jak tak, to oczywiście, tylko wiesz o co chodzi. Ludzie zobaczą, Ja wiem jak o, kim, zachowałem. wiem o kim jest mowa, ale ja byłem po prostu tam szczery do bólu. I oto to było też moje zadanie takie, być szczery do bólu, nie pierdolić po prostu żadnych Zadanie głupot. od kogo? Nie od nikogo zadanie, to ja tak Sam sobie, sobie ja sobie takie zadanie, będę szczery do bólu, będę taki, nie będę udawał, kim ja nie jestem, bo jestem zwykłym człowiekiem, normalnym, tylko że wkurwia mnie to po prostu, że w niektórych programach ludzie nie potrafią zahamować się, tak jak tutaj, tykają rodzinę. Rodziny nie powinno być temat, w kontrakcie nawet powinno być napisane, nie Ale sam dotykamy często rodziny. poruszasz ten Ale temat, to, że ja bo- powiedziałem o swojej rodzinie i troszeczkę o swoim życiu, bo chciałem im przybliżyć, że łatwo w życiu nie miałem, jak każdy z nas. Tylko, że niektórzy myślą, bo każdy teraz tak, ten podgrywa TikToka, że się chce ze mną napierdalać. To ja bym musiał co tydzień się napierdalać z każdym, bo ten się chce ze mną napierdalać, ten, bo myśli, bo jestem niski, bo jestem Tak, ale to niskorosły. wiesz, ja też nie uważam tak do końca. Kurwa, z tego no nic. Do końca też nie uważam o tej rodzinie, bo jak ktoś ma argumenty i argumentuje o tej rodzinie, bo ktoś, nie wiem, ma kilka osób na przykład we frikach i ktoś mu na rodzinę. Najlepszym przykładem jest Polański. Amadeusz mu jechał matkę od kurew od niej, a potem se kanał Przyjaciele. No i tu się, przepraszam, zobacz, tak, Dobrze, tu miniowca, przykład. proszę cię w Jaki takim razie tu, przykład? Adrian. to jest prawda, Jaki to teraz jest przykład? prawda, Adrian? powiedziałeś prawdę, No i tak, widzisz, tu się zgadzam, tu się jak z tobą tu zgadzam. potem ludzie Akurat tu mają, się zgadzam, mają przepraszam, ale oceniać, że zgadzam. na rodzinę się nie wjeżdża, jak Tak. gościu se Tak, robi masz kanał rację. Przyjaciele z gościem. Adrian, chodź, Adrian, bo ty jakbyś w mógł ogóle powiedzieć, też nic Casio, nie nie? gadałeś, a pojawił się To jest twój prawda. temat.
Jak zareagujesz na to, że mimo tego, że Amadeusz wyzywał ciebie, No dobra, no może rodzinę, założyłeś kanał Przyjaciel? Może mieć trochę w tym racji, no nic. Ja słuchaj, tak wyglądało, tak zrobiłem i tyle. Była moja Żałujesz? decyzja. Czy czego żałuję? Czy żałujesz tej decyzji? Wiesz co, po prostu to jest trochę taka inna kwestia, o której ja nigdy nie rozmawiałem. Mi konflikt z Amadeuszem siedział przez naprawdę bardzo wiele lat. I ja długo o tym myślałem, on bardzo długo chciał ze mną współpracować, bardzo długo mnie na to namawiał. Wy nie wiecie, ale to trwało z rok czasu. I ja w pewnym momencie po prostu uświadomiłem sobie, że muszę zamknąć pewien etap w życiu, bo mnie to bardzo się działo z tyłu głowy. Dzięki temu, że zrobiliśmy razem ten projekt, po prostu zamknąłem etap w życiu, który mi kurwa za mną cały czas chodził, bo mi cały czas to się działo z tyłu głowy. Ja w to nie Ja wierzę. rozumiem, że ty tego nie zrozumiesz. Pieniądze. Ja ci tak po prostu że nie powiedziałem. zrozumiesz, tylko nie masz argumentów. Okej. Jak masz argumenty, Dobra. to ja wszystko zrozumiem. Dobra, okej. Ja zawsze mówię Dobra, argumentami, jak ty Okej. użyjesz Dobrze. argumentów, to ja zrozumiem. Dobrze, Kasiusz, masz rację, okej? Ludzie też. Masz rację, okej? Masz rację. No. Dobrze, Okej. dziękuję panowie. Możecie się tego- A może Marcina jak zawsze. A jeszcze... Nie mają argumentów, tylko a z potem kim to tutaj- Ty sam możesz. Ja mogę z Sianosem. No bo z kim? Ale wiesz co? Ja mogę z Albo z Sianosem. czwórką. Chodź kurwa, Chodź, Sianos. chodź do Casio. O kurde. Jak ja z ojcem napierdalałem ryby prądem, to źle czy dobrze? To, kurde, Robiłeś tak kiedyś? Chyba kusowałeś, tak? Czyli źle. No chyba źle. A ty nigdy nie kusowałeś? Nie. To wkręt. Na koniec. Ale kusownictwo to jest nawet to, jak nie masz karty wędkarskiej, nie? To też kusujesz. No słuchaj, no. Pa, siebie kurwa Ale sprzedał. co ty, No i ja no to pierdolę. dawaj, chodź, Sam siebie, chodź, dawaj, sam siebie podyskutujemy. zajebał z dupy kurwa, no. Nie, No nie, no kurwa. Ale przecież Wziął to na siebie Ale kurwa. jak napierdalasz prądem, no to kusujesz czy nie kusujesz? no to kusuje, ten No to to kurwa kusujesz, pojeb, tak? to No to kusował, na pewno. Ten to I kusował oj, na pewno, sprzedał nie? teraz wiem. Przecież ja Kurwa, nie jest powiedziałem, że ja problem. kusowałem. Kusowałeś, jak chodzisz, że z ojcem prądy napierdalałeś, ryby, Powiedziałem, kurwa. że kurwa ojciec. Z Pokazywał ojcem, mi. kurwa, mówiłeś, a nie ojciec, Że ty. byłem na łódce kurwa, a nie że ja. No. Nie, Ja taka pierdolę, historia lider była, mnie serio. wziął na Tak? niebie. Nie szanujesz kusownictwa, rozumiem. Nie szanuję, wiesz, nie chodzi o to, nigdy nie kusowałem Bez i... karty to chuj, ale... Chuj, nie chodzi, ja się to, wiesz, nie będę się wypowiadał na temat, czy to jest dobre, czy złe. Miniowca, chodź na Chodź chwilę. mi owca. To dzika byś nie zjadł? Ale tu mówimy o rybach. Ja bym zjadł i zjadłem, Ale kilka razy. kusować. Ale, ale musiał być, wiesz, przewodany, nie? Ja tam się na być, wiesz. łowieniu rybów nigdy nie znam, ja to Na nie... łowieniu rybów. Kurwa, jak ty łowisz naucz się ryby- wypowiadać Dobrze, ale po polsku. jak łowisz ryby, to ja tego nie znam się na tym, bo to Ale, mnie to ale nie słuchaj, kręci. ale ja nie łowię ryb. A co ciebie kręci, kurwa? Mnie kręci tylko sport, tak? A ciebie co kręci? Ty mnie kręcisz. Marcin, prosiłbym tutaj cię. Kurwa, ale się nagadałem, ja pierdolę. Leku? No nie, no. Chodź, tu ja ci tam... Naokoło chodzi. Dawaj, patrz, zaangażować wystarczy tam. przesunąć. A nie, nie. Dobra, no. Kurwa, Leku, bo zaczepiłem tym. Faktycznie, To nic, Tak, stary. że pod kątem... Dobra, Spokojnie, posłuchajcie. to No jest Night of Life. teraz serio, nie? Jak coś. Tak to musiałem uciec. Słuchajcie, teraz Coś mi odpadło. To nic, ten słuchajcie. poważny statement od Leku. Nie, serio, bo ogólnie my możemy gadać, ale ten gościu, on ogólnie, wysłyszycie, co on pierdol. Ja- On gada jakiś temat, w ogóle odjeżdża do jakiegoś innego tematu, stary, do kogo ty gadasz, tak szczerze? Bo ja ci zadaję pytanie i ty mówisz, kurwa, tylko sport. No bo co mam powiedzieć? No co mam No powiedzieć? wyzywasz mnie, no wyzywasz Czekaj, mnie od Leku, wybawu, czy coś- czyli Powiedz mu według prawdę, ciebie kurwa. owca jest trochę Czekaj, odklejony, tak? wróciliśmy do kontentu, stary, bo ty mówisz, że ja nie zasługuję, żeby tu być, nie? No. No. Powiedz mi, gdybyś był zajebistym sportowcem, to byś walczył na, wiesz, olimpiadzie, kurwa. no aż taki Tutaj, zajebisty wiesz, po co nie tutaj jestem, jesteś? no. Wiesz, po co tutaj jesteś? No, ja po też po co? to tu jestem. Żeby się z nas pośmiali ludzie, kurwa, bo ty jesteś śmieszny, jesteś niski i pierdolisz śmieszne głupoty. I po to Tak. jesteś. Nie jesteś tutaj dlatego, że jesteś dobrym sportowcem. Ale wiesz, ale dobrze, to ci teraz powiem ci wprost. No. Wiesz co, wiesz ile osób nas ogląda? To nikt normalny nas nie ogląda, tylko większość to chyba patologii, degeneratów i taka jest prawda. Dobra, Stary, Mówił, że na rodzinę kurwa nie wjeżdżamy, a ode mnie 6 braci, 2 siostry oglądają. A ja nie mówię, kurwa, ja nie to mówię, nie jest patologia? ja nie mówię o Tak, twojej to rodzinie. duża rodzina, to Ja mówię, nie patologia? mówię o twojej rodzinie, mówię ogólnie. owca. Myślę, że sobie przeklikałeś u widzów. ale Dobra, Nieładnie. jazda, ej! Przeproś widzów, owca, przeproś. ja chcę tylko powiedzieć, że... Ja mówię ci ludzie, którzy są, bo tam większość ludzi jest bez zdjęcia. Miniowco, muszę ci coś powiedzieć. Oreo Gang wydał wyrok na ciebie. Tam przecież ludzie, którzy bez zdjęcia oglądają i potem głupioty gadają i nawet swojej twarzy nie posłuchaj, pokazują. stary, ale ty I są wielkimi kozakami. Dobra, to posłuchaj mnie. Ty mama ma zdjęcie na Czyli ty Ja jesteś... nie mówię o niego, pasty mama. Tak Ej, jest owca. 2 miechy temu mój nauczyciel
nauczyciel do historii napisał mi zajebisty program na żywo. No tak, ale jest... Nauczyciele to oglądają. Stary, Dużo ludzi. kurwa. Takich to byś się mógł nawet zdziwić. Ale to jest... To jest odmurzacz. Poczekajcie. Stary, w ogóle wiesz co jest pojebane? Ja przecież o tym cały czas o tym mówię. Ale Masz ty jeszcze czaisz to- szansę wyjść z kurwa, twarzą, owca. Czaisz to, że ludzie, którzy oglądają, to są normalniejsi od ciebie najprawdopodobniej. Ty jesteś tutaj po to, żeby robić sketch, kurwa. Gdybyś nie był jakkolwiek idiotą, bo ty jesteś idiotą, stary. Nie jesteś fighterem, kurwa, nie jesteś sportowcem, jakimś zajebistym. Rozumiesz? Rozumiesz, stary, ty jesteś po to, żeby się z ciebie ludzie śmiali i to najlepsze, że ty obrażasz tych ludzi, przez których ty jesteś, żeby się z ciebie śmiali, kurwa, rozumiesz? Tak ci na rodzinę, że nie jesteś sportowcem? Brawo, coś jeszcze? No nic, no tyle cię powiedzieć. Dobra, teraz ty możesz nabijać swój monolog przez następne Ale co ja będę... Dawaj, rób. O czym mam z tobą gadać? Ja się nawet nie znam, tak naprawdę. O czym mam z tobą rozmawiać? Pompkę rób, ej! Ale teraz, kurwa, podwójne klaśnięcie. No Dawaj, ja. zapierdol tą pompkę, ej! Dawajcie na rękę, kto kurwa kogo... Nie. Ej, reżyserka jak gada Leku, to żeby był Leku na Speed, kamerze. Chcę zrobić Bo tu ktoś ma opóźnienia. Ja nie będę robił pompkę, bo wszyscy tą pompkę zawsze wzięli robisz. i są uczniowie, którzy potrafią Ja tą nie pompkę widziałem zrobić. ani I razu. szacun po prostu dla tych uczniów, którzy potrafią tą pompkę zrobić. Oczywiście. Wiesz, że tylko jesteś jedyny na świecie. No byłem, bo Byłeś. bo jak ją pokazałem, to zaczęli to robić, bo wcześniej tego nie było. Wiadomo, jesteś pierwszy na świecie po prostu w robieniu pompki. To ja to pokazałem. Ty jesteś... To ty to naprawdę, wymyśliłeś. Tak, ja to wymyśliłem. zajebiście. Ja jestem ojcem tej pompki. Tak, Nobla dostaniesz, kurwa. Znowu o rodzinie, kurwa, znowu o ojcu ktoś. Ja pierdolę, no. Mistrzu, wiesz, że cię lubię. Nie no, ale tak szczerze ci powiem, nie? Teraz tak szczerze. Ja do ciebie personalnie, no wiadomo, jesteś po prostu głupkiem, kurwa, jak ty wiesz. Dobrze, Ale słuchaj, jestem głupkiem, tak? jak ty się zachowujesz do zwykłych, normalnych ludzi, to cię nie Ale to jest kurwa żart, jak chłopie, jak się zachowujesz, kurwa. Nie znasz mnie nawet prywatnie. Ale stoję z tobą w Próbujesz żabce się obok, próbujesz się wypowiadać, nie znasz mnie prywatnie, gadasz Dobra, skończysz pierdolić, weź się będę przerywał, bo mnie wkurwiasz. Twoje też się będę wypociny, przerywał. ja nie będę słuchał tych twoich wypocin. Dobra, to powiem ludziom, kurwa, stary, siedzisz, kurwa, idziesz, zaczepiasz dwie panie, kurwa, mówisz, że ty walczysz w fejmie, chłopie. Co jeszcze? Kurwa, mówisz, Robiłeś że... tak? No powiedz, ty, Tazy. Potwierdzam. No. Serio? Kurwa, on stał, ty, ale on powiedział tak, tylko z kiełbasą jem, pierwsze, a później mówi tak, żeby szybciej, bo on walczy w fejmie i zaraz ma program, nie? Z nim umówi, kurwa, na randkę. Była kolejka w żabce. Czekajcie, Taz opowie tę sytuację. Dawajcie na Taziego kamerę. Brawo, Dawaj, tak. Taziego. No, No dawaj. Potwierdzam, była kolejka w żabce, stoimy w kolejce. Gadają. Stop. Pokonałbyś na rękę... A niewidzialny mówi... Nie, ja na rękę jestem kolejką, słaby. bo ja walczę Czekaj. Ja jestem słaby na rękę. Na program, nie? Tak było, potwierdzam. No, więc widzisz, generalnie... Dowiedzieliśmy się wszystkiego. Czyli tak na... Kolejka w żabce, Stary, to normalnie, że nie dziw się, że cię nie szanują ludzie, jak nie szanujesz ludzi. Ja powiem tak coś. Kolejka była. Ja powiem inaczej tobie. Ja powiem tobie inaczej. A, powiedz. Przyjdzie pora i przyjdzie kryska na matyska. Kreska na matyska. Leku, a oglądałeś pierwszy odcinek reality? No oglądałem. I jak no. możesz skomentować zachowanie miniowca? Ja powiem ci jeszcze Ale jedną rzecz. poczekaj, Mogę jedną nie. powiem? Ale Nie, chwila, nie, teraz nie, jest nie, pytanie nie, do nie, Leku. Pytanie do Leka, Owca, poczekaj. bo ty też miałeś wiele Dawaj, twoich szans, Leku. więc spokojnie. Ale Jak, cały odcinek w jego wykonaniu. Znaczy ja tak To, że szczerze, został dobra, powiem Donem. tak szczerze, ja obejrzałem jeszcze całego, bo oglądałem początek i tam do połowy chyba to nie dużo się pokazywał na szczęście. No ale ja się domyślam, co on robił, kurwa, no co on może robić, no drze tego, Na mnie drze też tego ryja. siatowca w pewnym momencie. Jedynie co to jeszcze dziwne jest to, że ty drzesz tego ryja, Przesadzał człowieku, tak się dużo. zachowujesz do ludzi, dopiero a stoją za tobą osoby i cię bronią, nie? Tyłkowy biłeś, to już nie opowiadaj, Adrian. Szczerze, i dopóki nie było tego sparingu, kurwa, to Owca nie chciał ze mnie zejść w ogóle. Ale nie? ty, Ale Do ty jak sparingu? się zachowałeś Poczekaj, Leku, później. tym podziękujemy Jak ci. się Chodź, Adi. zachowałeś później. Nie, to proszę, Chodź do Owcy. Panowie, I teraz stop, czekajcie, nie, poczekajcie proszę chwilę. was, panowie, żebyście jakby nie przekrzykiwali. Jest tylko jeszcze jedna sprawa. Adrian, zanim powiesz, to puśćmy trailer drugiego odcinka, może tam... I coś dowiemy sekundę, się jeszcze więcej, zanim nie? puścimy, jutro o godzinie 18, drugi odcinek, wiele osób pyta, przebiliśmy 500 000 wyświetleń na reality show The Game w pierwszym odcinku, więc prognozy są bardzo fajne, jest bardzo fajny odbiór. Zobaczmy, co wydarzy się jutro o godzinie 18. Chciał pisze do Sandy. Jak on to znajdzie, to nie wiem, musi mieć rentgen. Rentgen w oczach. Dawaj! Ja nie chcę się spotykać z facetem, który zarabia mniej niż ja. ale materialista. Jak jej ubliża się, nie potrafi z niej przeprosić, to się zamknij. A gdzie mam... Gdzie ukryłeś masło? Z kanapkami z pomidorem. Pokazał właśnie, na jakim poziomie osobą jest. Że wypier... domu. Jedziemy,
Ja jestem porządnym człowiekiem. Patrz, kur... co mnie spotkało na stare lata, kur... Ja jestem przerażony. Walka ze mną jest twoim. Nie dotykaj mnie. Uważaj, co mówisz, bo ja ci jeszcze nie uwierzyłem, bo tylko gówno. To na czemu nie mam? Dobra, czekajcie, Czekajcie stop, chwilę. bo tu się dużo podziało. Reality show w każdą środę i niedzielę o godzinie 18. Zapamiętajcie te daty. Odcinki są już zmontowane, tak więc będą do dystrybucji. A Obraziłeś Lizę chyba, tak? To zrozumiałem z tego traileru, tak? Jak Lizę obraziłem. Ale nie, bo tu nie likujemy już. No ale to było na trailerze, nie? Tak, ale cały kontekst. To trzeba było... Ogólnie chodziło o narodową. No dobra, ale to mniejsza z tym. to za dużo. Co było pomiędzy wami? No nie wiem, Owca generalnie jak widział, że na mnie siadło trochę osób, to się poklejał i też dobijał mnie mega. Ciebie nikt nie siada, opowiadasz. Dobra, Likuję, dobra, To tak jak pasta, identycznie. dobra. Nie, Poczekajcie. wypierdalać na ciebie nie Nie no, serio, jakby, dobra, ja już nie będę Adrian, mówił. nie wkręcaj, bo kurwa na ciebie nie siadaliśmy, tylko... Podkleił się generalnie mega do nich i już momentami tak przesadzał. I dopiero wtedy przystopował. Zobaczcie, był taki moment, Ale chuj, zlikuję to, trzeba iść że nawet spoko. Owca mnie wyzywał i prowokował mnie, żebym go uderzył. Ja nie chciałem tego robić, bo ja nie jestem taką osobą, że biję, wiesz, i tak dalej. Była okazja dopiero, że się... Że tak Coś się powiem, wydarzyło. że coś się wydarzyło i dopiero wtedy się uspokoił i wtedy jakby między nami jakoś tam się już to wszystko uspokoiło. Tylko kurwa, no właśnie to mnie denerwowało, że Owca jak miał za sobą po prostu poparcie wielu osób, to wiedział, kurde, że może sobie pozwolić, nie? A wy, Nagrywaj sparring. ty obiecywałeś, że na mnie nie będziesz głosował, oszukałeś. tył nie? głowy, kurwa, Dobra. miniowce. Dobra, daj to mu będzie powiedzieć wszystko. miniowcy. To prawda, że się podłączyłeś pod chłopaków? Nieprawda, nieprawda, po prostu ja się w to nie wchodziłem, po prostu ja byłem cały czas sobą i nikogo nie udawałem. Rozchodzi się o to, że powiem tak, potem musiał Gleba wejść do akcji z tego powodu, bo ja miałem też, zwróćmy uwagę, duży kask, za duży kask, gdzie powinien mieć normalny na siebie. Nie likuj. Stary, ja miałem jedną rękę tylko. Ale Nie likujcie. nie likuj. bo ty miałeś kontuzję jednej Nie likuj. ręki. No tak. Nie likujcie. To, No. co trailer pokazuje, to możemy, dobrze, a to, ale, żeby nie dać. Ale czyli- byłem uderzany w tył głowy, byłem uderzany w tył Czyli głowy. tak No bo się Mówiąc- obracałeś cały czas. Ale no co miałem zrobić, jeżeli bijesz w tył głowy, tak? Panowie, a potem biłem w tył, ale wiesz, kiedy mnie zacząłeś bić w głowę? Stary. W głowie, kiedy ci zajebałem i zostałeś liczony. Przez... Stary! Tak było, tak było. Tak, Przecież ja od Dobra, sobie jaja robię z czekajcie, ciebie. a jak Ja nie było, powinienem być liczony. dowiecie się na Ja nie powinienem być trzecim liczony, on sobie odcinek żarty reality. sobie robił. Na trzecim odcinku Liczony reality. przez sędziego. Panowie, ten temat siadł. glebę, kurwa. A potem sam się przyznałeś, że jest remis. Panowie, Dałem ci to, bo chciałem rozluźnić. panowie! Adrian, Zapraszam tutaj. zapraszamy. Nieszczere zachowanie! To jest w ogóle... Dobra, Panowie, ci tyrani, ja bym w A ogóle... mówił, że szczerze ten remis, nie? Przed chwilą. Ja nie w ogóle, Kastiusza, to powinniście w ogóle, ja nie wiem, i Ja tego myślę, że też, wtedy we by dwójkę, cię Owca to są dwaj skończył. tyrani, kurde, Dlaczego zacząłeś faulować? dwaj Ciebie tyrani, nie traliśmy w ogóle. usiedli na mnie po prostu, To cały jeszcze program, powiesz, że Pasta jako czwarty wchodził. To kurwa ilu nas tam było? Kto był drugi? Kto był drugi? Szachta do tej pory nie powiedział, kto był drugi, kurwa. panowie, z racji, że sam nie zbliżamy się już do 2 godzin programu, robimy małe podsumowanie. Tazi, ostatnie słowo do swojego przeciwnika dzisiaj. Co chciałbyś przekazać? Co chciałbyś przekazać Paście teraz? Co chcę mu przekazać? No nic. Nie, bo nie spodziewałem się, że będę pierwszy akurat. Bym coś wymyślił przez chwilę. To może, No zacznijmy, czekaj. to może Bartek. Bartek do Casio. Co chciałbyś Bartek, przekazać weź dla prawo. Casio? Albo zróbmy inaczej, zróbmy wam face to face i tam sobie to powiecie. Nie, już ale było. Nie, ale pod rolkę. Włączyłem się całkowicie. A, no ja dobra. to nie mam, mówię się całkowicie. Panowie, dawajcie. Ostatnie... W każdej walce zrobimy face to face'a, ostatnie słowa do przeciwnika. Ostatnie słowo Bartek do Kasiusza i w drugą stronę. Ojen. Ja ani, patrzcie, powiedział, że woli być biedny niż bogatą kurwą, a nie jest ani biedny, ani bogaty, tylko jesteś kurwą.
I co to było? I co to było? I on tak właśnie bił. I to widzicie. I to widzicie, kurwa. Jest taką pizdą, kurwa. Jesteś kurwą, cfelem i frajerem, kurwa, rozumiesz? I cię zajebie. Zajebie cię. Widzieliście, kurwa, z rozpędu zajebał i co to jest pizda? To jest 29 sierpnia, to jest Radom, zwykła pizda. FameMMA.tv, Zaskoku bilety do kolejny kupienia. raz. I takie właśnie akcje będziecie widzieli, kurwa, w The Game. Tylko. A jeszcze jak siedzę, kurwa. Jak siedzę, to podbiega z zaskoku go zajebać. Co to za frajer, Wiecie, kurwa? za co to jest? Jesteś, kurwa, zobacz, ani bogaty, ani biedny, tylko kurwą został. Słuchaj, kurwo, ile Został kurwą. Został zwykłą kurwą jebaną. Słuchajcie, ile może tego słuchać? Felą. Dajcie powtórkę Jesteś w slow-mo. felem jebanym. Dajcie powtórkę w ale slow-mo. jak śmieć cały czas powtarza to samo, to musi zostać skarcony. Bo wiesz, że Powtórka w jesteś, slow-mo. to cię boli, kurwa. To cię boli. Mordo, nawet To cię boli, kurwa. Bo prawdę ci mówię w oczy, to cię boli, kurwo, śmieciu jebany. On wykorzystał po prostu to, co powiedziałeś ty, Bartek. Właśnie, kurwa, ale ty nie załapałeś, śmieciu jebany. Jebać cię. Nie załapałeś, bo jesteś, kurwa, Dobrze. intelektualnym zerem, kurwa. Pasternak i Tazy. Intelektualnym zerem. Uszanujmy też inne zestawienia. Wampir kontra Tazi. Intelektualne zero, kurwa. Uszanujmy inne zestawienia też. Teraz spotlight na Tazi Pasternak. Mam twardy łeb. To nie będzie łatwa sprawa. Warunki te Przeprawa są. twoja. Kurwa, mi powiedział. Nie lekceważ. A co ty mi boisz? Że cię rozjebia. No. I już to Normalny nie będziesz, nauczę cię A każdy rozjebie cię. Nauczę cię szacunku. Za to wszystko, co Szacunku powiedziałeś. to nie masz, kurwa. Do nikogo, kurwa. Do nikogo? Do większości osób mam, ale do ciebie nie. Ja do ciebie straciłem szacunek. Ale ja mam wyjebane w twój szacunek. Nie mam wybane na ciebie. No to okej. Tutaj Dobra, naprawdę szacunku cię nauczę. bardzo mocna walka, wybitny. Takimi tekstami albo tym, że mi się popatrzysz trochę. Wybitny kurwa, wampir. jakiegoś chłopaka, Dobra waleczka, który dobra. wrażenia, no to jesteś w błędzie. Kurde, też bym jakiś face to Się face. napierdalał przez 3 roki. Zrobisz. Dawaj, zrobimy. Dobra, panowie. Zobaczymy, jak będziesz szedł. Dziękujemy. Do publiczności pozycja Pasta bokserska. kontra Tazi. I teraz 29 sierpnia, Radom. Bilety do zakupu na FameMMA.tv. I teraz Leku, a także Mini Owca, tylko troszkę bliżej do nas, żebyście byli pod światłem, dobra? Tutaj gdzieś. Tutaj, Mini Owca, tutaj. Leku kontra Mini Owca. Tutaj między panami wrze już od dłuższego czasu. Więcej szacunku do ludzi. Daleko. Dobrze, że owca wziął z tyłu ręce. Po leku w strachu. Czysty freak fight, moi drodzy. 140 kg kontra 55 atletycznego ciała. No i troszkę cięższego leku. To może skończyć się tragicznie dla miniowcy, ponieważ leku może przejechać się po nim jak panowie. walec. I tę walkę również będziecie mogli zobaczyć na FameMMA.tv albo w Radomiu. 29 sierpnia. Pamiętajcie o zakupie biletów, żeby wspierać Lekutko albo Miniowce. Rozpierdolę go. Zapraszamy również widzów na walkę Szachtę Casio, bo tutaj chłopaki również będą potrzebować dopingu. No i oczywiście Tazi kontra Pasta. No tutaj też legendarny, na pewno bardzo mocny, brutalny pojedynek przed nami. Co prawda, jeżeli chodzi o ciebie, Marcin i Adrian... chcecie... Te same warunki, co królik. Okej, Marcin Sianos inicjuje sam od siebie face to face'a z Polakiem. 80. Muzyka. Dobra. No to tutaj to ja wstawię. Marcin Sianos kontra Adrian Polański. Tej walki nie zobaczycie w Radomiu. Ale te same warunki, co królika. Marcin, zajeb mu w tył głowy, w tył głowy! Kurde, pięć. Głowy, jak on jest Macie koło zniszczalnego pięć. bił. Pięść Thanosa 2 razy większa niż dłoń Polaka. Jaki wielki, ja pierdolę. Rzuć karłem. Ej, ja nie jestem karłem, kurwa. Rzeczywiście. Ej, nie jestem panowie. ten karłem, ej. Dobrze, panowie, Zapraszamy na miejsca. zapraszamy na miejsca. Drodzy widzowie, jutro o 18:00 zapraszamy na reality show, a w tym momencie już się z wami żegnamy. Dziękuję Adrian, Tazi, Miniowca, Bartek, dziękuję Sianos, dziękuję Leku, dziękuję Wampir, dziękuję Casio za świetny programik. Trochę pogadaliśmy. Ej, Taki dobra, przy nim jednak wyglądam jak karł. prosty, inicjujący program, a przed nami, no w tym momencie już będą face to face i
no takie mocniejsze programy w tej normalnej, klasycznej odsłonie. Ale dodamy również walki. Dziękuję wam widzowie, żegnam się z wami, ja i Hubert i w czwartek widzimy się na kolejnej transmisji, a jutro reality show. Tak więc taki daily content trochę można powiedzieć. Tak jest. Dziękujemy wam widzowie, dobrej nocy, trzymajcie się. Dobranoc widzowie! Dobra. Co tam chłopaki stawiacie? Szanowny panie, z przykrością informujemy, że nie potrzebujemy pana w naszym składzie. My tu analizujemy walki, tak więc zawijaj się stąd. Słuchaj mnie bardzo uważnie. Nieważne, ile jesteś w stanie ciosu przyjąć. Nieważne, ile razy jesteś w stanie wstać. Zapamiętaj to! Słucham? Uwierz mu łeb! Dawaj to! Dawaj, tak, tak! Budzę, patrz na tego Janusza. Może jemu ogarniemy jakąś walkę. Ogarniemy to, stary. Ogarniemy to. Janusz, ale z ciebie kot. Super, nie? Superbet, głównym sponsorem Fame. Super, nie? No ile ci mam, baranie, gadać? Prawa niebieska, bez kofeiny, lewa czerwona z kofeiną. No to którą ja chcę? Wy wiecie? Ekipa Holding. No nie. Był Freeze. Pytałem. Ale co? No odpowiedzieliście mi, że nie. No ty nie byłeś. Co kurwa? Mister Smaku wchodzi do gry. Forma zaczyna się od jednego pudełka Mistera. Catering, który trzyma cię w formie i dowozi ją pod drzwi. Zrób pierwszy ruch. mistersmaku.pl. Ty, a co to takie pomarszczone? Co ty odjebałeś? Spokojnie, zaraz to ogarniemy. Przepraszam panie Dawidzie, czy to jest beżowy? Nie, panie Pawle, to nie jest beżowe. Aha, to szukam dalej. Pan ustali jeszcze z żoną. Słyszałeś? Przegadaj z kobietą. Siema Jawa, sprawa jest. Zobacz jak idzie. Dawaj szybko, bo na galę nie zdąży. Mówisz i masz. Jak peta w oktagonie. Kajos Rajo wpiecie tak jak kostkę masła. On myślał, że wszystko można kupić tak jak Szaciak. Śmieć bez zasad. Czerwone spodziewki. Nie mam do niego tak grosz szacunku. Ale musi uważać, wystrzega cię tych błędów. On jest tylko mocny w gębie. Tyle mu zostało, a walce